Nia agrupamentu ita bele para bainhira é nesesáriu. Se bele to'o tabela 5 e a 10, 10, posivelmente, faz favor. Obrigada, Señora Prezidente. Bondia ba ita-boot, ba Señór Vise-Prezidente, ba kolegas deputadu sira hotu, ba Señór Primeiru-Ministru ho membru do Governu tomak, no mós ba audiénsia sira hotu ne'ebé akompaña hela transmisaun direta ba iha diskusaun, kontinuasaun diskusaun orsamentu retifikativu ba dadeer ida-ne'e. Ita hahú ho Instituto de Defesa Nacional. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 1.027.416, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Valor total, 1.553.847. Instituto de Geociência de Timor-Leste, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 2.441.059, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 5.041.019. Instituto de Gestão de Equipamento e Apoio ao Desenvolvimento de Infraestrutura. La iha mudansa. Instituto de Pesquisa, Desenvolvimento e Formação do Bambu. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 359.548, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein, valor total 851.706. Tuirmai, Instituto Nacional da Administração Pública, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 1.060.376, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Valor total, 1.707.203. Ita bá iha Instituto Nacional de Ciências e Tecnologia, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 368.452, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 729.441. Instituto Nacional de Combate HIV, SIDA, IP. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 615.017, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Valor total, 904.421. Instituto Nacional de Farmácia e Produtos Médicos. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 14.496.117. Transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Valor total, 17.015.513. Instituto Nacional da Saúde Pública de Timor-Leste. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 783.940, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 3.058.440. Tuirmai, Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IP. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 440.922, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein, total 848.653. Instituto para a Qualidade Timor-Leste, IP. Salários e vencimentos, la iha mudansa. Obrigada, Senhora Presidente. Muito obrigada, senhora secretária. La iha pedidus, ita prepara ba vota. ba Institutu, espera, deixa eu voltar a página. Ita ba Institutu. Senhores deputados, rejista enkuantu halo leitura. Agora ita atu vota, ha'u husu deskulpa, señór Mariano. Ya. Tanba rejistu à última da hora, ita prepara ba vota, tanba la iha propostas. Ha'u husu deskulpa, mas ita tenke la'o ba oin. Ita ba Instituto de Defesa Nacional. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do IDN: a favor 40, kontra 0, abstensaun 20, hodi nune'e orsamentu do IDN pasa. Ita hakat ba Instituto de Geociências de Timor-Leste. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba Instituto de Geociências de Timor-Leste no orsamentu: a favor 40, kontra 0, abstensaun 20, o orsamentu pasa. Ita hakat ba Instituto de Pesquisa, Desenvolvimento, Formação do Bambu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba Instituto de Pesquisa, Desenvolvimento, Formação do Bambu nia orsamentu: a favor 40, kontra 0, abstensaun 21. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Instituto Nacional da Administração Pública. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba Instituto Nacional da Administração Pública nia orsamentu: a favor 40, kontra 0, abstensaun 22, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Instituto Nacional de Ciências e Tecnologia. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 40, kontra 0, abstensaun 22, o orsamentu do Instituto Nacional de Ciências e Tecnologia pasa. Ita hakat ba Instituto Nacional de Combate ao HIV/SIDA, IP. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 40, kontra 0, abstensaun 22. Hodi nune'e o orsamentu do Instituto Nacional do Combate HIV/SIDA pasa. Ita hakat ba Instituto Nacional de Farmácia e Produtos Médicos. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 40, kontra 0, abstensaun 22. Hodi nune'e Instituto Nacional de Farmácia e Produtos Médicos nia orsamentu pasa. Ita hakat ba Instituto Nacional da Saúde Pública de Timor-Leste. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado, deskulpa, resultado da votação: a favor 40, kontra 0, abstensaun 22, hodi nune'e Institutu Nasionál da Saúde Públika de Timor-Leste nia orsamentu pasa. Ita hakat ba Institutu Nasionál do Dezenvolvimento da Mão de Obra. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 40, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu do Instituto Nacional de Desenvolvimento da Mão de Obra pasa. Ita hakat ba Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IP. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 41, contra 0, abstenção 21. Hodi nune'e Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IP, pasa. Ita hakat ba Espera, espera. Ne'ebé la, ita la, nossa. Já acabou, vamos para as instituições seguintes. A senhora secretária, por favor, procede à leitura. Institutu Politékniku Betano. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes mantein, transferências públicas 193.825, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein, total 1.416.751. Sekretariadu Tékniku de Administrasaun Eleitorál, salários e vencimentos, 1.516.671, bens e serviços correntes, 3.786.554, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 6.178.790. Serviço de Registo e Verificação Empresarial. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 318.319, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 1.570.081. Serviço Nacional de Ambulância e Emergência Médica. Saláriu la iha alterasaun. Tatoli Agência Noticiosa de Timor-Leste, IP, mós la iha alterasaun. Ita bá iha Unidade de Missão para o Combate ao Stunting. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 57.175, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 296.395. Universidade Nacional de Timor Lorosa'e. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 2.525.245, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Valor total, 14.960.209. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada, senhora secretária. Se la iha, ita prepara ba vota, distintus deputadus. Ita ba Instituto Politécnico de Betano. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Instituto Politécnico de Betano: a favor 40, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Secretariado Técnico da Administração Eleitoral. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba STAE nia orsamentu: a favor 41, contra 0, abstenção 22, ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba rejistu empresariál, ne'e? Ita hakat ba serviços de registo e verificação empresarial. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu de rejistu, servisu de rejistu e verifikasaun emprezariál: a favor 41, kontra 0, abstensaun 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba servisu. Não, ita hakat liu ba Unidade de Missão para o Combate ao Stunting. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Unidade de Missão para o Combate ao Stunting: a favor 41, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ikus liu ita ba Universidade Nacional de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu UNTL ninian: a favor 43, contra 0, abstenção 20. Hodi nune'e orsamentu da UNTL pasa. Distintus deputadus, ha'u la hatene sira fahe tiha ona tabela totál da tabela 5. Dona Virgínia, faça a leitura para o total, só isto, com as alterações. Ya. Espera um bocadinho. Distintus deputadus, enkuantu hein señora sekretária sei haree dokumentu, tenho um pedido ponto de ordem, o senhor deputado Dário Madeira. Bondia, Prezidente, obrigadu. Exelénsia Primeiru-Ministru, membru governu tomak. Atu ko'alia lalais de'it informasaun ida mai husi komunidade nian ne'e urjente loos ne'ebé husu ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Ministru Obras Públikas, Ministériu Agrikultura, atu halo lalais normalizasaun ba natar be Baidubu nian. Tanba parte súl kuaze udan boot, maibé foin mak para semana ida de'it, haree ne'ebé sira kuda semana rua kuaze atu mate hotu ne'e, imajen mak ne'e sira foin mak manda mai. Rai nakfera hotu tiha ona, ne'ebé fó ameasa boot, labele, tinan agora sira labele halo kolleita. Ne'ebé husu para normalizasaun tanba iha ne'ebá sasán ijiene nian kuaze iha hela Uatucarbau, maibé sira hein orientasaun para bele halo servisu, lalais halo normalizasaun. Obrigadu barak. Mak ne'e de'it. Bele aguarda um momento enquanto confirma o montante total. Tem um pedido de ponto de ordem a seguir, a senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Ha'u-nia bondia ba ita-boot, kompozisaun de meza, Exelénsia Primeiru-Ministru no ba ita hotu. Ha'u hakarak konfirma de'it katak ba tabela kintu, ita-nia proposta 3A de'it mak pasa, la iha mudansa, tanba husi bens de servisu ba bens de servisu ho montante 3.600, entaun ha'u hanoin katak montante iha tabela kintu ne'e la muda nein ida. Obrigada. Obrigada, Prezidente. Sim, mas tem que ser lido, embora ninia totál globál la muda. Simplesmente iha kolom ne'e maka muda, ne'e maka ami tenta verifika. Por favor, senhora sekretária. Sim. Total salários e vencimentos, 475.562.980. Bens e serviços correntes, 681.562.737. Transferências públicas, 739.854.444. Capital menor, 37.802.960. Capital de desenvolvimento, 377.149.898. Total dotação inicial, 2.311.933.020 centavos. Obrigada, Prezidente. Muitíssimo obrigada, senhora sekretária. Como regra, ita tenke vota ba tabela 5 no seu todo. Ne'ebé ita prepara ba vota, distintus deputadus, quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação para a tabela 5, a favor 41, contra 0, abstenção 21. Hodi nune'e tabela kintu pasa. Ita hakat ba tabela 6, senhora sekretária, por favor, proceda à leitura. Tabela 6, despesa do subsetor da Administração Central por classificação económica. Salários e vencimentos. Sim. Salários e vencimentos, 475.562.980. Bens e serviços correntes, 681.562.737. Transferências públicas, 739.855.444. Total despesas correntes, 1.896.980.162. Capital menor, 37.802.960. Capital de desenvolvimento, 377.149.898. Total despesa de capital, 414.952.858. Total no seu tudo, 2.311.933.020. Obrigada. Distintus deputadus, não está ninguém registado. Ita hakat ba votasaun ba tabela 6. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba tabela 6, a favor 41, contra 0, abstenção 21, hodi nune'e tabela 6 pasa. Ita hakat ba tabela seguinte, señora sekretária. Tabela 10º, tabela 10 do anexo. Receita do subsetor da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno por classificação económica. Impostos e contribuições para a segurança social mantém. Total receitas correntes mantém, total receitas de capital mós mantém. Iha mudansa, iha alterasaun, iha saldo de gerência. Saldo de gerência iha 27.987.607. Total, 63.868.962. Obrigada, Presidente. Muito obrigada. Também não está ninguém registado. Ita prepara ba vota, distintus deputadus. Ba tabela 10, quem vota a favor? Desculpa, contra ou abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba tabela 10, a favor 41, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e tabela 10 também pasa. Ita hakat ba tabela 11. Tem uma proposta. Tabela 11, despesa do subsetor da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno por classificação orgânica, estruturada por programas. Autoridade RAEOA ZEESM, salários e vencimentos, 9.211.073, bens e serviços correntes, 6.886.829, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Valor total, 23.895.994. Sim, obrigada, Presidente. Iha proposta ida, proposta 4A, título Fundo Especial de Desenvolvimento da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno, Programa Aeroporto, categoria de despesa, transferências públicas, rubrica transferências para instituições sem fins lucrativos, dotação inicial 1 milhão, husu atu hasai tiha 1 milhão, dotação final zero. Ba fali iha títulu Autoridade RAEOA ZEESM, iha programa funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál, iha kategoria de despeza salários e vencimentos, rubrica salário e abonos regulares e permanentes, dotação inicial 488.880, aumenta tan 1 milhão, sai dotação final 1.488.880. Os deputados proponentes, Cedelizia Faria dos Santos, Firmino Taiki, Ricardo Batista e Mariano Malik. Obrigada, Presidente. Iha tan Ha'u halo tiha lai leitura tanba iha Fundo Especial de Desenvolvimento da Região Administrativa Especial de Oekusi, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 15.557.556, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Valor total, 39.972.968. Obrigada, Prezidente. Total, no seu tudo, salários e vencimentos, 9.931.887, bens e serviços correntes, 22.444.385, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein, total 63.868.962. Obrigada. Obrigadu, señora sekretária. Ha'u fó kedas ba proponentes ida atu fundamenta ita-boot sira-nia proposta 4A. Por favor. Obrigadu, Prezidente. Bondia ba Prezidente. Vise no kompozisaun meza. Exelénsia Primeiru-Ministru, ho membru governu tomak maka respeita, deputadu sira, deputada sira maka respeita mós, i média. Relasiona ho justifikasaun ne'ebé ke ohin sekretáriu lee tiha ona, ami haforsa de'it. Tanba depois de ami simu karta pedidu husi Prezidente Autoridade RAEOA, hato'o sira-nia preokupasaun ne'ebé ami hamosu proposta ida-ne'e. Proposta ida-ne'e mós la aumenta despeza globál ou la afeta ba tetu Orsamentu Jerál do Estadu. Proposta ne'e realoka de'it 1 millaun husi verba Aero Dili nian. Tanba Aero Dili durante ne'e la hala'o operasaun, ka la semo ba Oekusi ona. Ne'e mak ami hamosu proposta ne'e hodi responde preokupasaun autoridade nian. Preokupasaun ida maka depois de sira simu pose iha fulan kotuk, entidades kuaze 14 maka foun, ne'ebé sira presiza duni atu ita aumenta sira-nia orsamentu ida-ne'e, hodi responde preokupasaun ne'ebé ke sira hato'o mai. RAEOA daudaun ne'e iha hela prosesu tranzisaun administrasaun no institusionál, ne'ebé ke presiza apoiu urjente atu garante funsionamentu servisu públiku. Ne'ebé husu ba Exelénsia Primeiru-Ministru atu konsidera proposta ida-ne'e, atu bele repete responde sira-nia ezijénsia, preokupasaun ne'ebé ke sira hato'o mai. Obrigadu barak, Prezidente. Señór Primeiru-Ministru, ha'u fó kedas tempu ba governu. Por favor, tempu ita-boot sira-nian hanesan ho deputadu nia intervensaun. Señora Prezidente do Parlamentu, ho deputadu sira mak ha'u respeita, Señór Primeiru-Ministru, konvidadu, partisipante sira tomak, atu responde fila fali preokupasaun ida-ne'e. Tanba iha duni alokasaun 1 millaun ne'e, 1 millaun iha aeroportu duni. Ita hatene katak iha ajuste ida gabinete ka funsionamentu iha Oekusi. Hanesan mós ho rai munisípiu sira seluk, i sira iha mós FET. Fundu espesiál, i ita ko'alia espesiál mak iha FET ne'e. Orsamentu ne'e iha hela duni fundu ne'e, i atu tau hamutuk fila fali iha RAEOA para bele finansia funsionamentu ne'e, inklui ema sira ne'ebé halo hela servisu iha laran ne'e kontrola hotu autoridade tomak. Ne'ebé la iha impaktu ba orsamentu, mas orsamentu ne'e ne'ebá mak ita muda hotu kontrolu NEFED RAEOA nian. Inklui fundu espesiál mós, konsellu mak ketak, mas jestaun ne'e hela nafatin iha autoridade nia okos. Husi konsellu ho asisténsia tékniku husi Dili, ba fó asisténsia tékniku para sira bele funsiona halo didi'ak. Tanba ita depois de halo mudansa de estrutura, mak ita nota dehan katak iha orsamentu balun iha rejiaun, balun iha FED. Ne'ebé ita konsentra fila fali de'it iha FED, nune'e sira bele uza lori atende funsionamentu iha rejiaun ne'ebá, inklui mós fina apoiu ba estrutura foun ne'ebé koloka iha Oekusi hamutuk 24 servisus delegadus i presiza duni fundus ne'e para bele konsidera para bele la'o ho didi'ak. Ha'u hanoin mak ida-ne'e mak ha'u bele hato'o. Muito obrigado. Ha'u fó ba distintus deputadus, ha'u husu señora deputada Lúcia Taeki. Di'ak, obrigada ba tempu. Bondia ba Prezidente, komponentes da meza, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ho membru governu sira tomak, kolegas deputadas, deputadu sira. Ha'u hakarak atu haforsa de'it proposta ne'ebé mak agora daudaun iha. Proposta ida-ne'e mós atu haforsa liuliu iha kontribuisaun seguransa sosiál nian. Tanba ita iha ne'ebá iha benefísiu 1247, ne'ebé mak sei iha osan ne'ebé la sufisiente. Ho ida-ne'e mak bele tau tan para hodi halo pagamentu ba seguransa sosiál iha RAEOA nian. Mak ne'e de'it, obrigada. De seguida, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Ha'u ko'alia mós hanesan mós proponente ida. Uluk nanain ha'u apresia ona ba Sua Exelénsia Ministru ne'ebé mak fó ona resposta ba ami-nia proposta katak bele simu, konsidera proposta ida-ne'e. Segunda mós ho esplikasaun ne'ebé mak fó ona husi deputadu Firmino, deputada Lúcia Taeki. Maibé ha'u hanoin katak ha'u hakarak akresenta liután, tuir loloos kálkulu ida ne'ebé maka sira halo ne'e kuaze 5 milhões. Tuir loloos sira presiza to'o hanesan ne'ebá, mas tanba ita haree osan ne'ebé mak available, osan ne'ebé mak iha maka 1 juta de'it ne'ebé maka ohin hanesan ita hotu hatene, ita atu foti husi Aerodili, ne'ebé mak ita hasoru tan situasaun ida agora ho presu kombustivel ida ne'ebé mak aas, ita fiar katak to'o fin mós Aerodili la halo operasaun iha Oekusi, tanba ho razaun sira-ne'e mak ita elimina tiha 1 milhão husi FED nian hodi tau fali ba iha RAEOA iha saláriu i vensimentu. Aleinde ida-ne'e, ami Komisaun C wainhira ami halo fiskalizasaun iha fulan hirak liubá, ha'u hanoin katak autoridade sira mós wainhira sira halo aprezentasaun, sira hatete duni katak tanba Komisaun C ne'ebé mak faz parte iha orsamentu, finansas, sira hatete katak sira preokupa duni ho sira-nia saláriu vensimentu ne'ebé maka la sufisiente. Tanba ida-ne'e mak mosu proposta ida-ne'e, i proposta ida-ne'e mós sei la aumentu tetu ba Oekusi nian, sá tan aumentu tetu jerál tetu globál husi orsamentu ida-ne'e. Tanba ita muda de'it, só ke orsida wainhira ita halo aprovasaun finál, ita sei iha mudansa tanba muda husi transferénsias públika ba tau fali iha saláriu i vensimentu. Mudansa iha kategoria de'it, maibé em total ita la aumentu nem 1 dólar ida ba tetu ida ne'ebé mak iha. Ho ida-ne'e ami husu katak bele fó hela votu a favór ba ami-nia proposta ida-ne'e. Muito obrigada. De seguida, señora deputada Maria Gorumali Barreto. Obrigada, ha'u-nia respeita ba señora Prezidente Parlamentu Nasionál, i ha'u-nia respeita ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba distintus deputadu sira hotu, ba membrus governu sira, no mós ba audiénsia tomak, rona-na'in Rádiu Parlamentu Nasionál, espesiál ba povu doben RAEOA, ne'ebé maka akompaña hela debate ida-ne'e. I ha'u sei fó ha'u-nia votus a favór, maibé ha'u hato'o de'it ha'u-nia pedidu ba señór Prezidente Autoridade RAEOA nian. Votu sira-ne'e fó ba ita-boot, maibé tau prioridade ba Oekusi oan sira. Labele lalin ema husi Dili bá hotu iha ne'ebá, depois Oekusi oan sira sai penonton. Obrigadu barak. De seguida, señora deputada Olinda Guterres. Bondia, Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Primeiru-Ministru no komitiva tomak, kolegas deputadus i deputadas, ami-nia dadeer-saan di'ak ba hotu. Señora Prezidente, ha'u apoiu tebetebes proposta ne'ebé mak kolega sira halo antes de ida-ne'e, RAEOA, Prezidente RAEOA ko'alia tiha ona ho ha'u, maibé ha'u labele, kolega sira mak halo, agradese. Agradese ba kolega sira. Ha'u atu ko'alia tan, ha'u tau meta liafuan ruma maibé Señora Prezidente Komisaun C ohin ko'alia ona, buat ne'ebé mak ha'u hakarak atu ko'alia ne'e ko'alia tiha ona. Ne'ebé ba ami na'in-lima iha ne'e, ami na'in-haat mak iha ne'e, ami suporta, votus a favór ba proposta ida-ne'e. Obrigada. Distintus deputadus, ita remata intervensoens, ha'u fó hikas ba governu, se iha komentáriu ruma atu ko'alia, halo favór. Tem 12 minutos, igual à intervenção dos deputados. Señora Prezidente do Parlamentu, deputadu sira, señór membru do governu, señór Primeiru-Ministru. Oekusi, depois de proposta ohin aprezenta, bele rezolve problema sira ne'ebá. Deputadu sira preokupa mós tanba funsionamentu ne'ebá. Sira foin fulan ida liu. Depois de ekipa ne'ebá nota duni orsamentu sira ne'ebé alokadu iha fatin hotu-hotu. Entaun, tempu para ita halo reajustamentu i ba kontrolu ida de'it. I ohin sobre saláriu, tanba depois de ita reajusta tiha o dekretu 84, dekretu 34, signifika saláriu vensimentu ohin dehan katak 5 milhões, mas ho ida-ne'e sufisiente para sira halo jestaun. Tanba aplika ona regras orsamentu saláriu sira-ne'e hanesan iha territóriu nasionál tomak. Uluk, sira presiza ne'e tanba ita la konsege kontrola saláriu sira-ne'e. Saláriu boot liu ita hotu-hotu. Ho ida reajustamentu, ha'u hanoin Oekusi depois de sira na'in rasik, sira jere, i sira bele la'o di'ak liután. Iha akompañamentu ne'e mós, ita ezije sira na'in rasik mak tenke halo jestaun, ita akompaña. Iha FET mós hanesan fundu espesiál, ne'ebé deputadu sira dehan beibeik espesiál, ne'e mak iha FET. FET iha Konsellu Administrasaun ida, Konsellu ne'e aprova aprovizionamentu finansas rejiaun mak halo hotu. Ita evita para sira iha orsamentu barbarak i susar atu kontrola. I sasán barak mós iha ne'ebá, bens e servisus, saláriu vensimentu, ida-ne'e mak preokupasaun, ho aprovasaun ida 1 millaun sufisiente para sira bele jere i sira bele kontrola ona servisu iha ne'ebá. Iha ne'ebá mós iha auditoria sira-nian rasik, i sira sei publika mós planu asaun anuál ho orsamentu sira-ne'e, depois de aprovasaun, tenke tama hotu ba portál rejionál, nune'e autoridade ne'ebé atu halo fiskalizasaun, liuliu Câmara das Contas, bele iha asesu ba sira-nia portál rejionál. Portál rejionál foin funsiona, i online, i bele asesu mós, i ami bele entrega mós ba deputadu sira, bele kontrola portál rejionál husi ne'e. Para ita bele hatene planu asaun anuál, orsamentu ne'ebé alokadu, i liuliu maka preokupasaun iha environment ne'ebé sira bele halo, i tenke tama duni iha portál. Portál kontrola servisu hotu. Portál la'ós de'it Oekusi, mas portál iha territóriu nasionál tomak, inklui iha Ataúro, kontrola husi portál rejionál, ho portál munisipál, ho portál ne'ebé estabelese iha Ataúro online para ita-nia kontrolu. Hanoin ida-ne'e, señora Prezidente, husu deputadu sira atu fó votus tanba ita foin halo reorganizasaun estrutura governasaun iha Oekusi. Obrigadu. Distintos deputados, têm a última pronúncia. Tem um, molok atu fó ba deputadu sira atu pronunsia, tem um pedido ponto de ordem, o senhor deputado David Dias Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Bondia. Ha'u la halo intervensaun para buat seluk, buat ida be ohin dehan katak labele lori ema husi Dili ba Bo hamutuk iha Oekusi ne'e, ne'e opiniaun ida ne'ebé ha'u ladún konkorda. Karik husi buat ne'e ita Timor ne'e, mas hotu-hotu timoroan. Oekusi halo parte Timor ninian. Se karik dehan katak Oekusi oan de'it mak bá, signifika ke ita be mai husi ne'ebé de'it mai Dili laran, tenke husik Dili oan de'it mak hela ona iha ne'e, ita bá hotu kedas ita-nia ona. Ne'ebé ha'u la konkorda, porque se lae ita mosu rejionalizmu fali. Kuandu rejionalizmu mosu, mosu rasizmu, a gente fragmenta. Muito obrigado. Señora Deputada Maria Gorumali Barreto mós husu pontu de orden, mas ha'u la fó para hatán malu. Ha'u husu deskulpa. Ita prepara ba a proposta ne'e, se tem alguma última pergunta, a intervenção dos senhores deputados proponentes. Se la iha, ita prepara ba vota ba proposta número 4A. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Tanba iha kór tolu, ha'u husu para mantein uitoan para verifika. Hotu ona? Já tá? Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 4A, a favor 41, contra 12, abstenção 11. A proposta passa. Distintus deputadus, ita hakat ba tabela 11, ho nia alterasoens iha ne'ebá, ne'ebé quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Tanba nia totál la muda, ne'ebé ita la bá. Ya, kategoria dentro da tabela. Ne'ebé armoniza de'it redasaun finál, rezultadu ba tabela 11, a favor 41, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé tabela 11 também passa. Distintus deputadus, ita hakat ba tabela 12. Senhora secretária, por favor, procede à leitura. Tabela 12, despesa do subsetor da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno por classificação económica, salários e vencimentos, 9.531.887, bens e serviços correntes, 22.444.385, transferências públicas, la iha mudansa, total despesas correntes, 37.686.172. Capital menor, capital desenvolvimento mantém-se. Total, 63.868.962. Obrigada, Prezidente. Ita prepara ba vota ba tabela 12. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba tabela 12, a favor 41, contra 0, abstenção 23. Nune'e, a tabela 12 também passa. E a pedido ponto de ordem, a senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Ami hakarak pronúnsia kedas ne'e para bainhira ami halo redasaun finál karik hotu lalika. Pergunta tanba ohin ita hatete ona, orsida iha transferénsias públikas mós iha mudansa iha ne'ebá, tanba ohin ita halo alterasaun 1 milhão, orsida aumenta fali 1 milhão ba saláriu e vensimentu. Ami pronúnsia de'it para orsida karik dehan ita vota ne'e, kuandu ami halo redasaun finál, labele konfuzaun. Obrigada, Prezidente. Mak ne'e de'it. Muito obrigada. De seguida, distintus deputadus, ita hakat ba artigus. Ya, ita fila ba mai. Distintos deputados, senhora secretária, por favor, procede à leitura ba artigo 4.º. Artigo 4, alteração ao anexo à Lei número 8/2025, de 27 de novembro. As tabelas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11 e 12 do anexo primeiro à Lei número 8/2025, de 27 de novembro, são alteradas conforme a redação constante do anexo à presente lei e da qual faz parte integrante. Obrigada, Presidente. Distintus deputadus, hanesan baibain, ita vota tiha hotu ba tabela, ita fila hikas. Tanba está tudo em linha, ne'ebé, distintus deputadus, ita prepara ba vota ba artigo 4.º. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba artigo 4.º, a favor 41, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e artigo 4.º pasa. Atu introdús artigu foun ida iha kapítulu segundu. Kapítulu segundu, Orsamentu Jerál do Estadu, artigu primeiru, alterasaun à Lei número 8/2025, de 27 de novembro, Orçamento Geral do Estado para 2026. É aditado à Lei número 8/2025, de 27 de novembro, o artigo 5A com a seguinte redação. Artigo 5A, garantias. No ano de 2026, o Governo fica autorizado a conceder garantias pelo Estado até ao montante máximo de 80 milhões. Os deputados proponentes, Cidelísia Faria dos Santos, Marcos Xavier, Ricardo Batista e Mariano Mali. Obrigada, Presidente. Ha'u fó kedas tempu ba Ha'u fó kedas tempu ba proponentes, um dos proponentes, para pronunciar sobre a proposta. Bondia, respeitu Prezidente Parlamentu Nasionál, Exelénsia Primeiru-Ministru, elenku governamentais, distintus deputadus, povu Timor-Leste. Proposta ida-ne'e hanesan iha justifikasaun, sumáriu ne'e klaru. Proposta aditamentu ne'e, nia objetivu prinsipál maka atu garante legalidade, transparénsia no seguransa jurídika ba konsesaun garantia hosi Estadu iha tinan 2026. Proposta ne'e hakarak aumenta artigu foun ida ba Lei Orsamentu Jerál do Estadu 2026, hodi fó autorizasaun governu atu bele konsede garantia Estadu to'o montante millaun 80. Importante atu hatene mós katak garantia ida-ne'e la'ós despeza direta hosi Estadu iha momentu agora ida-ne'e. Garantia ida-ne'e hanesan nu'udar responsabilidade kontinjénsia ida ne'ebé se akontese de'it karik iha inkumprimentu hosi parte balu. Ho nune'e, proposta ida-ne'e, proposta aditamentu ida-ne'e importante atu regulariza situasaun ida-ne'e ho forma legál, transparente no ao mesmo tempo garante katak governu halo nia responsabilidade tuir prinsípiu boa governasaun no prudénsia finanseira. Nune'e husu maluk sira atu vota a favór ba proposta aditamentu ba artigu foun ida-ne'e, ho sentidu ne'ebé maka kle'an, responsabilidade nasionál, tanba ida-ne'e la'ós atu aumenta gastus públiku, maibé reforsa seguransa legál no fiskál ba Estadu. Ha'u hanoin ida-ne'e justifikasaun ba proposta ida-ne'e, muito obrigado, Prezidente. Tuirmai ha'u fó ba governu. Obrigada barak, Sua Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, distintu deputadu, loos duni hanesan saida ba proposta husi proponente ba proposta númeru 6 ne'e, iha tinan 2025, governu tau duni artigu ida kona-ba garantia do Estadu nian 80 milhões ba projetu solar panel iha Laleia. Maibé iha tinan 2026, ami hanoin katak husi parte legál Ministériu Finansas hasai tiha artigu ida-ne'e, hanoin katak bele konklui nia prosesu ba negosiasaun ba garantia Estadu ba projetu ne'e, ne'ebé maka bele konklui iha tinan 2025. Maibé, infelizmente, até tinan 2026, ami seidauk bele konklui, entaun ami hanoin katak atu bele konklui nia prosesu, ami husu atu bele artigu ne'e bele inklui iha ne'ebá atu bele Estadu bele fó garantia 80 milhões hanesan kontinjénsia ne'ebé esplika tiha ona, katak la iha aumenta ba despeza totál, maibé ida-ne'e hanesan garantia ida ne'ebé Estadu bele fó, atu nune'e ita-nia empreza públika EDTL bele kontinua kontratu ne'ebé sira iha bele entra em vigor ho parseria públika ne'ebé iha ba solar panel nian. Hanoin ida-ne'e atu reforsa tan. Obrigada barak. Tuirmai, ha'u fó kedas ba intervensaun, hahú husi Señora Deputada Maria Angelina Sarmento. Muito obrigada, Señora Prezidente. Bondia ba ita-boot, ba kompozisaun da meza. Bondia mós ba Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, membrus do governu tomak, no distintas e distintus deputadus, no povu rona-na'in sira. Ha'u haree ba proposta ne'ebé maka pretende atu halo aditamentu iha artigu husi PPL OJE retifikativu nian. Objetivu hanesan atu fó garantia ida ba orsamentu, oinsá maka atu bele fó ajuda governu iha fó garantia ba projetu ne'ebé maka agora la'o hela. Maibé iha ne'e, depois de ha'u haree fali ba lei LEO nian, la hatene, depois de governu sira mai halo audiénsia iha ne'e maka governu liuliu husi Ministru Obras Públikas ho Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku hato'o iha ne'e katak presiza mós altera ou presiza mós adita tan artigu ida hodi fó garantia ba andamentu husi projetu ne'ebé la'o ona iha Laleia. Mas kuandu haree fila fali ba lei LEO artigu 73, ko'alia kona-ba concessão de garantias e empréstimos, ami hakarak hatene de'it, pedidu ida-ne'e ne'e aprovasaun mediante Konsellu de Ministrus ka lae. Ka membru governu sira mai to'o iha ne'e mak foin hanoin hetan hodi hato'o ba deputadu sira atu halo proposta. Tanba iha audiénsia públika, ministru sira hato'o mak hanesan surpreza ida ba ami, tanba tuir loloos ne'e, se ida-ne'e prioridade, entaun kaer ba lei LEO, concessão de garantias e empréstimo, ne'e mediante aprovação prévia do Conselho de Ministros. Ne'ebé ha'u hakarak hatudu, husu de'it ida-ne'e. Mas, entretantu, ita presiza duni tranzisiona husi óleo pesado, enerjia óleo pesado nian ba enerjia renovável, ne'ebé presiza duni tanba tendo em conta mós ba krize enerjétika ne'ebé mundu ohin loron enfrenta, ha'u hanoin, tranzisiona ba enerjia renovável ne'e prosesu ida ke importante tebetebes ba ita-nia rain. Mas hakarak husu de'it pergunta ohin ne'e atu hetan esklaresimentu ruma. Obrigada. De seguida, señora deputada Lídia Norberta. Bondia ba Primeiru-Ministru, ba Señora Prezidente do Parlamentu, señores deputadus, membru do governu, no maluk rona-na'in sira hotu. Enerjia solár ne'e alternativa ida ke di'ak tebetebes ba ita-nia rain. Ita tenke halo ida-ne'e duni, i ita hakarak ne'e ida-ne'e tenke sustentável duni. Ida-ne'e mak solusaun di'ak. Maibé ami preokupa tebes no hakarak husu esklaresimentu ba governu, wainhira mosu fali artigu ida kintu garantia ne'e. Ita haree katak buat ne'e, planu ida-ne'e orsamentadu tiha orsamentu 2026, ne'ebé maka tinan kotuk ke 2025 aprezenta. Maibé buat ida ne'ebé maka ami hakarak hetan esklaresimentu husi governu maka servisu ida be ohin señora Ministra Finansas dehan ne'e, servisu legál husi Ministériu das Finansas nian. Ida-ne'e mós ami hatete ne'e ami lamenta ho Ministériu Finansas liuliu servisu legál ne'ebé mak la iha kapasidade atu bele prevee situasaun sira-ne'e. Hodi ne'e mak ami hanoin katak ami-nia intervensaun inisiál iha debate jeneralidade hatete katak orsamentu ne'e mai la ho planu ne'e, ne'e loos duni. Tanba ita hanoin ta'uk de'it, mai servisu sira ne'ebé, instrumentu sira ne'ebé maka tenke reforsa orsamentu ida-ne'e, ne'e maka ladún iha kapasidade. Ami-nia preokupasaun, ami ta'uk ne'e mak ne'e, señora ministra. Labele akontese mós hanesan projetu sira uluk liu tiha ona ne'ebé mak to'o ikus ita halo fó fali prejuízu ba ita. Ita tau montante boot, mas tanba de'it falta ida husi be, ou ita bahasa Indonesia karik dehan kelalaian ida husi aparellu de Estadu nia ema, liuliu be tékniku sira, akaba por fó fali prejuízu ba Estadu. Ida-ne'e maka ami hanoin katak tenke iha esklaresimentu ida ho ida-ne'e tanba sá maka ida-ne'e foin mosu, mas tendo em conta que iha 2025 ne'e ita aprezenta tiha ona orsamentu ba ida-ne'e. Mak ne'e de'it. I depois ida fali tan ikus, enerjia solár ida ne'ebé mak halo iha Manatuto ne'e, di'ak, nia kobertura ne'e to'o iha ne'ebé? Em termos de extensão territorial, nia atu bá to'o iha ne'ebé, para ita bele hatene benefísiu ne'e sé maka atu bele goza, será que ba nia kobre ba munisípius barak ka ou ba atende de'it nesesidade interna husi munisípiu ida-ne'e? Para nune'e lejizladór sira, ita mós bele hatene ba oin enerjia solár kuandu halo ba munisípiu sira-ne'e, ninia kálkulu ne'e husi ida-ne'e ka lae. Ida-ne'e sai hanesan baze ka oinsá? Mak ne'e de'it, obrigada. De seguida, a senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, senhora Presidente, senhor Primeiro-Ministro. Haree ba proposta número 6, ko'alia kona-ba garantias. Kuandu fó razaun ba ha'u, kuandu uluk iha alterasaun, revogasaun ba lei enkuadramentu, ami hili nonook tanba ami haree katak kestoens sira-ne'e sei implika ezekusaun do Orçamento Geral do Estado. Tanba sá ha'u ko'alia nune'e? Tanba iha artigu 53 da LEO, ne'ebé mak foi revogadu, ko'alia kona-ba dívida públika ne'e, iha ne'e, iha alínea 3 ne'e dehan katak no OGE são inscrita obrigatoriamente a garantias. Signifika katak tenke obrigatoriamente hakerek iha lei orsamentu ne'e. Maibé tanba iha naquela altura dehan katak jurista sira dehan katak lei LEO ne'e, lei enkuadramentu ne'e, dehan katak nia mak gia ita, entaun ita hasai tiha. Tanba uluk ne'e kuandu mai sempre tau iha alínea ida terseira ne'e katak garantias ne'e ho ke X montante. Mas depois ita-nia orsamentu ne'e la iha. Ne'e mak liga fila fali ho artigu ida, 73, concessão de garantias empréstimos ne'e tanba ita hanoin katak iha lei enkuadramentu ne'e ita bele interpreta ona o montante de garantias ne'ebé mak ita atu define tuir ita-nia kapasidade empréstimu ne'ebé mak iha dívida públika. Mas komu ida-ne'e la konsege, governu la konsege atu ezekuta, mezmu ke dehan katak sei halo aprovasaun iha Konsellu Ministru, mas labele halo alterasaun, tanba ne'e mak ohin lori mai adita tan iha garantia sira-ne'e para atu bele fó kapasidade ba governu para bele halo ezekusaun di'ak liu, no mós fó garantia sira para kompañia sira mós bele halo garantia dehan katak nia bele halo pagamentu, maibé nia garantia ida husi ho Estadu katak nia sei labele halai husi ninia devér sira-ne'e hotu. Tanba ne'e mak ida-ne'e tenke adita fila fali. Ba futuru, señór Primeiru-Ministru, kuandu mai orsamentu karik, ida-ne'e tenke adita kedas para nia montante limite ba garantias ne'e tenke iha kedas tanba lei ne'e ita haree iha lakunas lei iha hela ne'ebá hela. Ke nia interpretasaun kada kabesa ne'e la hanesan. Muito obrigada, senhora Presidente. De seguida, o senhor deputado Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Bondia ba ita-boot, bondia komponente meza, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, señores membrus do governu, kolegas deputadus, públiku tomak, bondia. Señora Prezidente, ha'u-nia proposta, governu simu, apezar de iha komentárius husi kolegas deputadus sira, maibé ha'u hanoin katak hotu-hotu sei vota a favór hosi sira-ninia intervensoens sira ne'ebé ita haree. Propostas ida-ne'e para atu fó tan fleksibilidade liu ba governu atu hatán ba situasaun ne'ebé kolega sira hotu mós ko'alia. Maibé ha'u atu informa de'it dehan katak intervensoens sira komesa horisehik, horibainrua, sira-ne'e ita rona de'it mak dehan orsamentu, governu halo orsamentu la iha planu, la iha planu. mai la ho planu, no ita rasik maka talvés ladún entende. Tanba problema orsamentu ne'e, ne'e ita haree orsamentu mai ho ninia estrutura be orsamentu por programa, orsamentu ho ninia kategoria, orsamentu tau ba iha ne'ebá iha ninia programa, iha ninia subprograma, depois mak define atividade sira be orsamentu ne'e atu sustenta. Ne'e mak ita dehan be orsamentu la iha planu, la iha programa ne'e, bele diskute, mas ha'u hanoin katak ita hanesan ezajeradu liu karik atu haree situasaun sira ho ita-nia insatisfasaun ho buat sira-ne'e hotu. Mas ne'ebé ha'u hanoin katak propostas ida-ne'e, hanesan ohin kolega deputadu sira balu mós fó hanoin ona katak iha duni nia fatin para atu bele ajuda tan governu bele iha seguru be seguransa jurídika ninian hodi bele rezolve problema sira ne'ebé kompromisu ho parseiru sira. Obrigadu. De seguida, o senhor deputado Joaquim dos Santos. Obrigadu, Prezidente. Bondia, señór Primeiru-Ministru i elenkus governamentais, kolegas deputadus. Depois de rona tiha ministra nia esklaresimentu sobre proposta 6 ne'e, ha'u atu akresenta dúvidas balu. Primeiru, 2025, em termos de estrutura, hanesan ohin deputada balu, deputada Nina refere ba LEO, admisível em termos de estrutura. Mas em termos de obrigasaun polítika governu nian, pergunta mak ne'e, tanba sá iha 2027 orsamentu orijinál ne'e la tau kedas? Tanba sá? Agora ita fulan 6, liu ona fulan 6 ezersísiu orsamentu 2026. De repente governu hanoin katak ida-ne'e importante i rekomenda mai komisaun hodi halo proposta. Porquê? Outubru agora ita atu diskute orsamentu foun. Nusá la hela ba outubru orsamentu foun 2027? 2026 hela fulan 5 tan de'it. Ne'ebé ministra esplika took ninia be pormenores atu hetan garantia sira-ne'e kona-ba projetu. Bainhira loos mak atu hahú? Tanba ita tempu fulan 5 de'it ona. Ne'ebé ha'u ninia be konsiénsia polítika ne'e ne'e, ha'u la aseita kuandu ita halo orsamentu para lampas tun lampas sa'e de'it ne'e. Koko bá koko mai ne'e. Tenke ser klaru. Ne'ebé ami-nia votu ne'e, votu ho responsabilidade. Atu bankada opozisaun ka, bankada governu ka, bankada pró governu ne'e, mas votu ho responsabilidade. I governu tenke ezekuta duni. Labele ikus mai, mai fali husu perdaun dehan katak tanba razoens natureza, tanba razoens por aí fora, depois ita maibé atu justifika dehan katak ita la konsege. Tanba ne'e maka ha'u hanoin presiza esklaresimentu profundu kona-ba matéria ida-ne'e. Tanba ne'e ami atu adisiona, atu autoriza garantias ne'e, ami tenke hetan esklaresimentu ida profundu. Señór deputadu, lampas bá, lampas mai, lampas saida? Não, é um termo técnico, outro termo saida. Ita hamnasa, mas é assim que a gente fala no Parlamento. Ho respeitu tomak, senhores deputados. O público está a assistir. Ita lampas saida? Esta é a minha pergunta. Que piada? Eu não tenho piada, eu simplesmente bolu ita-nia atensaun. Estamos numa sessão solene no debate. Eu não dou ponto de ordem. Nada justifica esta palavra. É o conceito, mas preconceito lampas ne'e bele negativu. Ne'ebé deskulpa, señór deputadu. De seguida, a senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Primeiru, ha'u mós hanesan proponente ida, ha'u segunda ho proponente distintu deputadu Mariano Malik nia esplikasaun. Tuirmai ha'u hakarak hatete hanesan ne'e. Situasaun ida agora ne'e ezije duni ita para atu halo hanesan ne'e. Ita ko'alia kona-ba enerjia renovavel. Ita ko'alia kona-ba solar panel. Atu hamenus ita-nia independénsia ba kombustivel ne'ebé mak ita tau ba jeneradór sira-ne'e. Ida-ne'e polítika di'ak ida husi governu. Ita kada vez iha ne'e Parlamentu ita preokupa dehan, oh, ita tenke halo ona modernizasaun, ita halo oinsá mak ita-nia dependénsia ba osan ba kombustivel ne'ebé mak boot. Ida-ne'e um dos planos ne'ebé mak governu halo. Wainhira ita ninia planu ida, projetu ida kona-ba solar panel ne'ebé iha laleia ne'e mak di'ak ona, bele diminui ona ita-nia osan, ita-nia dependénsia ba kombustivel. Ida-ne'e tuir loos ita tenke suporta. Agora ita dehan kona-ba lei LEO, lei LEO hakerek katak ko'alia hela kona-ba pagamento de juros, dívida pública, amortizasaun, ita-nia garantia sira ko'alia iha ne'ebá, só ita la hatete montante. Entaun montante ne'e wainhira ita presiza, mak ita mai tau iha lei nia naran. Agora ita labele konfuzaun, 80 milhões ida ita tau iha ne'e, la'ós para atu aumenta tetu, ida-ne'e ita tau só para garantia de'it iha lei ne'e nia laran. Atu fó oinsá para governu bele, wainhira kompañia sira, ita bele iha garantia ida iha ne'ebá. Ita la halo alterasaun fali iha lei LEO nian para hodi la ezekuta fali buat sira. Ha'u hanoin ida-ne'e ita tenke haree, ita mós tenke hatene katak ita iha proposta de lei ou projetu de lei, inisiativa mós bele mai husi deputadu, tanba fatin ida ne'ebé mak diskusaun lei ne'e mak iha sala de plenária ne'e, iha Parlamentu ne'e. Wainhira governu sira la lori ba Konsellu de Ministru, la signifika katak ita labele mai halo alterasaun iha ne'e, tanba ita deputadu sira mós iha direitu para hamosu buat ida ita-nia inisiativa de lei ne'e rasik. Ha'u hanoin katak ne'e buat hotu-hotu iha dalan hela, i ha'u hakarak hatete iha ne'e katak governu ne'e la'ós hanesan, ha'u segundu ami-nia prezidente bankada CNRT nian, governu ida-ne'e la mai ho buat ida la halo planu, tanba governu ne'e primeiru nia mai ho nia programa rasik, nia aprova nia programa, maka nia ezekuta, la'ós depois de ita la programa tiha, ita la vota kontra tiha programa, depois mak ita bá ezekuta fali, ne'e la loos, nia mai ho nia programa, programa 5 anos, programa anuál, orsamentu, orsamentu retifikativu, ninia ezekusaun, ita lalika atrapalla tanba kada 3 meses governu sempre lori ninia relatóriu ezekusaun mai iha ne'e. Ita mós iha direitu tun bá halo fiskalizasaun iha ne'ebé de'it, fiskalizasaun iha terrenu, bolu governu mai audiénsia, dalan barak ne'ebé mak ita bele kontrola wainhira orsamentu ne'e aprova tiha. Ne'ebé ha'u hanoin katak proposta ne'e iha dalan duni, tuir loos ita deputadu mós hanoin hanesan ne'e, maske la presiza mai husi governu. Ne'ebé ha'u husu ba ita-boot sira atu vota a favór hela ba ami-nia proposta númeru 6 ne'e. Obrigada. Distintus deputadus, ha'u taka ona rejistus. Molok atu hakat ba oin, iha pedidu pontu de ordem husi deputadu David Dias Ximenes. Muito obrigado, Presidente, mais uma vez. Eu penso que realmente o Parlamento tem esta capacidade de legislador, né? E pode fazer isto, mas para a execução seria do governo. Governu simu ka lae, husi governu esplika took para ita haree se iha nesesidade duni ka lae, para depois ita oinsá. Porque se lae, ita hanesan fali, ita sai fali atu halo fali ezekusaun, bem husi governu esplika took, i depois mak ita haree took. Muito obrigado, Presidente. O governo já explicou. I distintus deputadus, norma ida hanesan ne'e, iha ne'ebé Parlamentu ne'ebé de'it halo. Mesmu na ASEAN, mesmu na CPLP. Tanba eu tive o cuidado de fazer esta pergunta quando ha'u bá estudu komparativu. Portugal nian 3000 propostas. E a Camboja foin lalais iha AIPA, 3 em 3 meses faço retifikativu. Ne'ebé style país ida-idak ninian, ho kondisaun iha país ida ninian. Ne'ebé ha'u hanoin é um ato normal. Ne'ebé hakat ba oin, sei iha pedidu pontu de ordem, senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Ha'u hanoin, ha'u hakarak nafatin fó hanoin ba ita kona-ba baze legál ne'ebé gia ita ba ita-nia aditamentu sira. Liuliu artigu 73, ha'u lee fila fali, concessão de garantias e empréstimos. Um, o Estado pode, excepcionalmente e por razões de interesse público, conceder fundamentadamente a pessoas coletivas, neste caso o nosso parceiro, a nossa parceria, garantias e empréstimos com respeito pelo limite máximo fixado no OJE e mediante aprovação prévia do Conselho de Ministros. Dois, os requisitos para a concessão de garantias e empréstimos pelo Estado e o respectivo procedimento são regulados por lei. Tanba ami ko'alia ne'e, surpreza ne'e iha audiénsia públika mak lori mai. Loos duni iha Parlamentu bele halo alterasaun, mas o que que nos guia o debate do cada Orçamento Geral do Estado é a Lei LEO. Tanba ne'e mak ami hakarak reitera fila fali, mas prontu, komu asuntu ida-ne'e mós prioridade ba ita-nia rain, ha'u hanoin i bele mós halo alterasaun ka aditamentu iha ida-ne'e, mas o que guia iha ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu sira iha debate iha artigu sira-ne'e, kaer ba Lei LEO ne'e duni. Obrigada. De seguida, o senhor deputado Natalino dos Santos. Sin, obrigadu ba tempu. Ha'u hakarak bolu atensaun ba deputadu sira katak deputadu sira-ne'e iha funsaun tolu. Konstituisaun ba fó artigu 92. Ida ne'e lejizladór, ida ne'e fiskalizadór, ida atu foti desizaun polítika. I artigu ida-ne'e tanba uza knaar ida fiskalizasaun. Ita fiskalizasaun la'ós ba projetu de'it, fízika de'it, mas kompeténsia ida atu fiskaliza lei ne'ebé ita halo. Orsamentu Jerál do Estadu ne'e lei ida ne'ebé ita aprova tiha ona. I na implementasaun governu labele implementa la iha garantia de seguransa jurídiku. Tanba ida-ne'e iha proposta ida-ne'e atu halo alterasaun, atu halo adita ida para atu bele fó posibilidade ba governu na implementasaun, na ezekusaun. Orsamentu retifikativu ne'e la'ós ita atu mai muda de'it jestaun orsamentu, verbas ka osan de'it. Maibé papél ida mós atu haree kona-ba lei, tanba lei orsamentu ne'e lei ida. Entaun, iha posibilidade para deputadu sira atu tau artigu ida-ne'e, para depois atu fasilita governu na implementasaun. Liuliu ita haree katak ho situasaun ida ita hasoru, ita dependénsia liu ba ida gazóil, eletrisidade ne'ebé ita sempre tenke sosa mina. Entaun posibilidade para ita haree ona ba oin, oinsá atu bele substitui, mak painel solár, ohin ita-boot sira aseita tebetebes. Tanba ida-ne'e la kompeténsia deputadu nian, ke deputadu haree katak presiza duni atu adita tan artigu ida-ne'e, ida-ne'e iha fatin tan, iha dalan, tanba fatin ida-ne'e mak própria atu aprova lei, atu altera, atu halo aditamentu. Tanba ne'e ha'u haree katak proposta ne'e iha duni dalan, i ne'e kompeténsia absoluta deputadu nian, ne'ebé ke Konstituisaun maka fó, i parte da fiskalizasaun ke ita haree lei ida-ne'e taka hela dalan. Ita aprova tiha, mas la fó posibilidade ba governu atu implementa na ezekusaun. Entaun, ita iha devér atu altera ka adita tan artigu ida para fó posibilidade ba desizaun ne'ebé ita foti tiha ona. Kuandu aprovasaun ne'e uma desizaun polítika, ita fiskaliza fila fali, labele ezekuta, ita fiskaliza tanba ne'ebé lakunas ne'e iha ne'ebé, problema ne'e iha ne'ebé, iha lei. Entaun, ita duni mak tenke haree lei ne'e atu hadi'a, atu adita ou atu altera, ne'e kompeténsia absoluta deputadu nian. Ne'ebé kolega sira, às vezes, ita-nia knaar ne'ebé Konstituisaun fó ba ita, ita rasik la komprende. Hanoin dehan fiskalizasaun ne'e ba haree de'it be estrada, ponte, bee, sira-ne'e lae, fiskalizasaun ida liuliu haree kona-ba lei na implementasaun. Kuandu la di'ak tenke muda. Mak ne'e de'it, obrigadu, señora Prezidente. De seguida, o senhor deputado Antoninho Bianco. Obrigadu. Ha'u hakarak husu de'it, se la adita karik risku ne'e saida? Ita kestaun de'it agora, ida-ne'e emerjénsia ka la'ós emerjénsia? Ne'e pergunta primeiru. Emerjénsia ka la'ós emerjénsia? Segundu, se la adita karik risku saida mak akontese? Se adita karik risku saida mak akontese? Nune'e, adita mós nia risku ne'e saida, la adita mós nia risku ne'e saida. Buat tolu. Agora ida-ne'e mak husu took ministra atu hatán. Tanba porra kestaun, ita ko'alia kona-ba emerjénsia, urjente, urjente. Agora, karakter ida-ne'e emerjénsia ka la'ós aditamentu ne'e? Se adita karik nia risku ne'e saida? Se la adita karik nia risku ne'e saida? Tolu ne'e bele hatán lai. Obrigadu. Um momento, Señór Primeiru-Ministru, ainda temos deputadus ko'alia tiha hotu, mas sei fó governu. Ikus liu, ohin ha'u hatete ona, ikus señór deputadu Mariano malu, ha'u taka tiha ona. Porque se lae ita lista boot ida, komentáriu iguál, ne'ebé señór deputadu Mariano Malik. Obrigadu ba dala ida tan. Hanesan proponente ba proposta ne'e, hakarak fortifika tan ha'u-nia fundamentasaun ba proposta ne'e. Proposta ne'e importante para atu adita de'it, la'ós atu tau orsamentu, atu dehan urjente ka la urjente. Tanba sentidu de orsamentu retifikativu, governu halo korrije ba orsamentu orijinál, hodi atualiza tuir nesesidade ne'ebé maka povu nasaun presiza. Halo retifikasaun ba OJE ho razaun atu halo ajustamentu ba reseita no despeza para atu bele haree kona-ba planu foun ne'ebé mak governu iha. Tanba ne'e maka ita adita tan artigu ida-ne'e hodi garantia governu iha posibilidade. Tanba garantia ne'e por lei, tanba lei ne'e tenke autoriza liuhusi Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e mak nu'udar deputadu haree katak governu tenke iha kapasidade para atu garantia kualkér de maneira, kualkér projetu ruma ne'ebé mak implementa, governu bele garante to'o iha 80 milhões de dólares amerikanu. Ne'e atu bele adita ba iha artigu ne'e hodi hetan autorizasaun klara hosi Parlamentu Nasionál. Ha'u atu fundamenta de'it ha'u-nia razaun tanbasá mak proposta ne'e mosu. Muito obrigado, Prezidente. Ha'u fó tan pela segunda vez ba señora deputada Lídia Norberta. Tem um minuto. Obrigada, señora Prezidente. Ohin ami hakarak esklarese de'it katak ami dehan la iha planu ne'e tanba hanesan ne'e. Ita mai iha Parlamentu ne'e, mai husu, governu mai husu, hanesan husu de'it karimbu ba be orsamentu. Mas depois kuandu bá iha ne'ebá, halo fali virement. Entaun la iha planu duni, tanba ne'e mak ami dehan la iha planu. Ita nota kuandu husi dezde governasaun hahú, be buat ida be sistema dalan ba futuru ne'e rahun tiha, rahun tiha. Agora atu iha 2 anos e meio ona atu termina mandatu, mak foin hadi'a fali. Entaun ida-ne'e preokupasaun ida ne'ebé mak ami hanoin sira, i ami hanoin katak be buat ida enerjia solár ne'e importante. Loos la importante. Só ke tenke haree didi'ak kuandu la iha planu ida ne'ebé mak la loos. La loos ne'e tanba ohin ami dehan iha ita-boot nia, iha ne'ebá nia justifikasaun be. Tuir loos ne'e halo justifikasaun ne'e tenke lee iha plenária para ema hatene. Iha ne'ebá hatete katak la iha formalizasaun jurídika ne'ebé mak loos depois de iha marsu, iha tinan kotuk ita halo be narsá ne'e. Entaun osan ida-ne'e atu halo formalizasaun jurídika, atu halo tradusaun ba be língua portugeza, atu halo mós konkluzaun ba prosedimentus governamentais. Preokupasaun ba ami ne'e mak ne'e, la'ós ne'e la importante. Tanbasá mak buat sira-ne'e uluk ne'e 2025 atu aprezenta orsamentu ne'e, ita-boot sira la haree buat sira-ne'e. Ida-ne'e la'ós narsá. Muito obrigada. Mak ne'e de'it. De seguida, pela segunda vez, o senhor deputado Joaquim dos Santos. Obrigadu, Prezidente. Atu kompleta de'it ha'u-nia preokupasaun ohin. Bele esplika mós tanba ohin leitura artigu 73, lei ne'e dehan instrumentu obrigatóriu ida atu lori mai Parlamentu aprova orsamentu ne'e. Matéria ne'e tenke ser aprovadu pelo Konsellu Ministrus. Konsellu Ministrus aprova matéria ne'e ka lae? Segundu, ha'u sekunda be señór deputadu Antonino Bianco nia preokupasaun sira. Ikusliu atu dehan señór ministru, señór Primeiru-Ministru. Ha'u be reseiu kuandu ita autorizasaun sira hanesan ne'e, bele mosu kazu hanesan be TL Semen ne'e. TL Semen to'o ohin loron ne'e ita la hatene nia be hun iha ne'ebé, rohan ne'ebé, ita la hatene. Mas osan ne'e mós tinan hirak tiha ba kala toba iha ne'ebá karik ita la hatene, gasta ka la gasta. Ne'ebé ha'u hanoin matéria sira hanesan ne'e 2027 ne'e tenke haree didi'ak mak halo orsamentu. Labele to'o mai ne'e mak deputadu sira mak hanesan fali ministru aprezenta proposta, depois governu iha de'it, iha de'it. Muito obrigado. Ha'u hanoin kazu hanesan ne'e, ita iha barak ona iha Parlamentu ida-ne'e, iha audições mak ita rona, e o deputado tem que fazer proposta. Ne'e prátika iha Parlamentu. Labele bá korrije de'it, hanesan ita pernah halo. Tanba ne'e mak lori mai. Concorda, não concorda é outra questão. Ha'u taka no ponto de ordem, porque senão não saímos daqui. Eu dou ponto de ordem à senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Tem um minuto. Prezidente, não é ponto de ordem, ha'u intervensaun pela segunda vez, tanba ohin halo tiha ona. Sin, diferente. Primeiru, ha'u dehan hanesan ne'e, virement ne'e lei fó dalan. La liu husi 20% normál. Wainhira ita halo hanesan uluk, halo orsamentu por programa, virement 100%, hanesan lei ida uluk, ne'e mak sala. Ne'e mak la loos. I agora la liu husi virement, ha'u hanoin governu halo loos hela. I artigu 73 iha lei ne'e, ninia pontu 2 ne'e dehan be buat rekizitu sira. Ida primeiru ne'e mak ita ko'alia katak tenke lori ba aprova iha Konsellu Ministru. Maibé iha pontu 2 ne'e, nia dehan hela rekizitu sira-ne'e, konsesaun, garantias ne'e, bele prosedimentu ne'e reguladus por lei. Lei ne'e halo iha ne'ebé? Lei ne'e la'ós halo iha Parlamentu? Dekretu-lei karik, dekretu de ministru, mak halo iha Konsellu de Ministru ne'ebá. Iha ne'e pontu 2 ne'e klaru hela, distintus deputadu sira. Se ita mak hakarak halo konfuzaun ne'e hela ba ita-boot sira, maibé ba ha'u karik dehan ne'e buat de artigu 73 pontu 2 ne'e dehan reguladus por lei, entaun lei fatin mak Parlamentu. Muito obrigada, Prezidente. De seguida, pedido ponto de ordem, senhora deputada Olinda Guterres. Obrigada, señora Prezidente. Ha'u hanoin plenária ida-ne'e hanesan loos be. Ami mak hanesan be mestre, ita-boot sira governu tuur iha oin hanesan be alunus. Ne'ebé ami halo pergunta ruma, buat ne'e halo pergunta hanesan ezame de karik ne'e halo interrogasaun ita-boot sira hatán. Mas ne'e orsamentu ne'e. Ita bá hatán malu pergunta beik ba na saida. Governu ne'e matenek ne'e to'o ne'ebé ita hatene hotu ona. Uluk agora, oinsá ita agora haree ida-ne'e. Ne'ebé osan ne'ebé lori mai ita aprova, ya aprova. La'ós ita halo fali pergunta ba governu, ita la'ós ne'e estudantes ou dosente sira lae. Lei bele lei. Lei bele, ita-boot sira bele estuda lei, matenek ita-boot sira ne'e, mas matenek ne'e oin seluk. Lalika responde, señór Primeiru-Ministru. Lalika responde ne'e, rakyat nabeen fali ne'e ka. Buat ida fora da linha, lalika responde, señór Primeiru-Ministru. Obrigada. Muito obrigada, senhora deputada. Senhor Primeiro-Ministro, o Governo tem 30 minutos para responder. Deskulpa, deputada Olinda, tenke responde. Atu responde ne'e, husu deskulpa ba povu tomak, ami la hatene buat hotu-hotu. Ami sente iha loroloron, ami tenke korrije an duni. Ami sala, governu ne'e komete sala barak, i agora sala daudaun ne'e. Ne'ebé, atu responde ba deputadu Antoninho Bianco, la'ós emerjénsia, boleia. Boleia ne'e tanba la lori orsamentu retifikativu atu husu buat ida-ne'e. Orsamentu retifikativu ne'e atu atende ba krize universál. Ha'u hatene katak ita-boot sira akompaña hela situasaun iha Médiu Oriente, ami ne'e koitadu la hatene liu. Dala ruma aban funu hotu ona karik. Ne'e duni la'ós atu tau kesalahan boot ami-nian la husu iha novembru 2025 atu tau kedas artigu ida-ne'e. Atu dehan de'it ba povu tomak katak artigu ida ne'ebé ko'alia kona-ba 80 milhões, sei la gasta sentavu ida. Ohin mós, deputada Angelina ko'alia tiha ona i deputada Cedelizia mós responde tiha ona. Ita temi Konsellu Ministrus ne'e, iha asaun be atu halo ne'e. Tanba ne'e la temi kompañia saida atu halo saida. Lei presiza, ita-boot mós lei númeru 2. Ne'ebé ami komu ladún komprende portugés mós, maka diskusaun sira hanesan ne'e hodi ajuda ami bele komprende liután portugés. Ne'ebé deputadu Joaquim, Nia primeira intervensaun dehan nusá mak la hein ona orsamentu 2027 atu mai daudaun ona, maibé fali ne'e hanesan fali ita atu gasta kedas ona osan. Husu lalais tiha kedas para atu gasta osan. Ohin, ha'u-nia kolega Beiktein boot ne'e mós, tanba ami ne'e, ami governu kuidadu, la serve liu. Ne'ebé ha'u-nia kolega ne'e dehan katak, tanba temi tiha ona, metade do anu, anu boot ne'e la la'o. Ita garantia ne'e hanesan forma de hatudu ba kompañia sira ne'ebé atu kaer, katak imi la'o bá, buat ruma maka presiza karik, ami bele ajuda lalais, sira sei selu fila fali. Ne'ebé la'ós atu gasta, atu hanesan buat ida dehan katak ita bele asegura. Tanba hotu-hotu balun ohin temi dehan ita gasta hela iha sentrais betano ho Hera dehan óleu pezadu, ne'e la sala ida. Sala tebes tanba ita uza mak gazóleu, la'ós óleu pezadu. I ne'e mós horisehik, horibainrua, ita temi ona kona-ba ita-nia kompañia sira ki'ikoan, kuidadu, mas buka tenta atu partisipa, pois osan la iha, la la'o. Ami mós haree hela problema ne'e kona-ba oinsá maka sira kuandu ho ezije kualidade iha sira-nia servisu, ami iha instituisoens Estadu nian tenke selu, selu ho di'ak, tanba lae traballadór sira halai hotu, baku tan ema, baku tan malu, ne'ebé buat boot hanesan ohin ita temi. Kompañia sira mós presiza hanesan garantia oan ida para bele sira halo ho vontade, ho kompromisu. Ita la selu, karik mak ita bele iha asuntu ruma maka ita bele ajuda sira, sei fó fila fali. Ne'ebé, atu dehan de'it ba povu tomak, ami ladún hatene lei, tanba ne'e maka ema aproveita hanesan boleia ida, para iha fulan neen ne'e, karik bele, projetu ida solar panel ne'e bele la'o daudaun ona. Ne'ebé, la'ós katak ita tenke hein fali to'o janeiru, fevereiru 2027, mak ita aprova ida-ne'e, tanba ne'e la'ós atu uza nein séntimu ida. Ne'e duni, ha'u atu esklarese de'it, ha'u agradese ba deputada Maria Angélica, ninia hanoin ohin, loloos ne'e hanoin uluk, sin, ami labele hatene buat hotu-hotu, hanoin buat hotu-hotu. Mas, loron seluk fali, ami mós sei tau ida-ne'e, i ami-nia hanoin para evita ita halo diskusaun barak, kuandu buat ne'e la'ós atu gasta tan osan, la'ós emerjénsia, la'ós, mas se ho garantia ne'e mak sira bele la'o buat ruma ona, iha 2027, ita-boot sira, pelumenus la hakilar ona ami dehan katak, tanba sá mak la tau kedas ona garantia ba ema sira ne'ebé la'o lalais. Mas, la dehan katak iha fulan neen ne'e sira atu hotu kedas ona, buat ne'e la'ós buat ki'ik ida. Mas ita atu temi karik fó sentidu foun ida ba proposta sira hanesan ne'e, ita la temi emerjénsia, la temi buat seluk, temi maka boleia. Ami aproveita de'it i husu deskulpa, i tanba bankada governu nian komprende ami-nia nesesidade atu ezekuta ami-nia programa, programa ne'ebé la hunda dikin ida, vizaun la iha liu, mas ami buka halo buat ruma. Tanba ne'e mak agradese mós ba bankada CNRT, bele hanoin. Ita engana malu, ita kritika malu, maibé ita mós ajuda malu hodi hanoin tanba ita tenke halo buat ruma ba povu ida-ne'e. Obrigadu barak, Señora Prezidente. Ainda quer continuar? Por favor. Obrigadu, Señór Primeiru-Ministru. Atu responde ba ohin deputada Norberta husu karik projetu ida-ne'e la'o atu fornese ba to'o iha ne'ebé. Ita iha jeradór, iha Hera ne'e, ita iha jeradór hitu ne'ebé mak funsiona, kuandu kalan bele neen, loron bele hitu ne'e funsiona hotu. Se karik solar projetu ida-ne'e, kuandu implementa ninia megawatts hamutuk 72 megawatts. Agora daudaun iha Hera 119 megawatts. Se projetu ida-ne'e la'o ona, funsiona, signifika katak jeradór hitu ne'e ita bele hapara lai haat, haat ne'e cover fali ba hosi solar panel nian, hodi nune'e ita bele redús ninia gasoil, redús mina. Entaun, teknikamente hanesan ne'e. Jadi, ita iha jeradór hitu, kuandu funsiona solar panel, entaun ita hapara tiha tolu, hapara tiha haat, tolu funsiona ajuda hosi solar panel. Ho ne'e ita bele redús ita-nia kustu ba mina ninian. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak atu informa, atu informa mós katak ita la'ós hanoin de'it ida-ne'e, ita agora daudaun IFC halo estudu ba ANI ninian, iha Larikutu. Estudu foin daudaun ne'e espera katak tinan ne'e bele hotu, entaun ita, se hetan tuir sira-nia predisaun, bele hetan to'o 50 megawatts iha Larikutu, ho Aileu nian 52 megawatts. Karik atualmente lei ida-ne'e karik aprova, ita parese ke tempu badak ita bele hahú lansa ona projetu ne'e iha laleia. Ida-ne'e mak atu informa. Obrigadu barak. Ainda quer continuar? O governo ainda tem tempo? Por favor. Talvez lalais de'it, ha'u hanoin, ha'u tenke mós, hodi Ministériu Finansas nia naran, ha'u tenke mós esplika uitoan kona-ba tanbasá prosesu ne'e han tempu uitoan. Ha'u hanoin, prosesu ba garantia ne'e rasik la'ós fasil, la'ós simplesmente seidauk ita tau iha lei. Maibé Ministériu das Finansas, husi parte jurídiku, tenke asegura katak garantia ne'ebé ba governu fó, sei la fó prejuízu ba Estadu. Ha'u hanoin katak deputadu sira balu ka hatete katak sei fó prejuízu Estadu. Tanba lakohi fó, prosesu ida ne'ebé ita hakarak duni garante katak akordu ne'ebé ita asina, fó garantia ne'ebé ita asina, sei la fó prejuízu ba Estadu. Tanba ne'e negosiasaun han barak tebes, antes ami to'o iha konkluzaun ida katak garantia ida ne'ebé ba governu fó, sei serteza katak kompañia sei halo, tanba kompañia rasik mós nia tenke hetan garantia ne'ebé ba mai husi Banku Mundiál, ne'ebé governu mós tenke mós hola parte fó nia pozisaun iha ne'ebá. Entaun, negosiasaun ida-ne'e han tempu uitoan, loloos ne'ebé ba akordu ne'ebé ba EDTL asina, asina tiha ona iha tinan kotuk. Setembru ka ne'e asina tiha ona. Maibé ida parte garantia finanseira ne'ebé ami han tempu uitoan tanba hakarak duni para labele fó prejuízu ba Estadu. Ida-ne'e de'it. Obrigada barak. Muito obrigado ba governu, distintus deputadus. Ha'u simplesmente atu korrije de'it katak nia fatin la'ós iha artigu 5º, mas é um novo artigo, ne'ebé husu ba komisaun sei redasaun finál atu armoniza nia numerasaun. Ne'e tanba iha ne'e mensiona o novo artigo número 1, mas não é. Deve estar nos aditamentos que está no artigo 3º ne'ebé agrupa hotu, mas iha redasaun finál, ha'u fiar katak ita-boot sira bele halo jinástika ida-ne'e. Distintus deputadus, hodi nune'e ha'u la fó tan ona ba proponentes, i ita prepara ba vota ba proposta número 6. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 6, a favor 46, contra 0, abstenção 19. Hodi nune'e, proposta número 6 pasa. Ita hakat. Tem um pedido de ponto de ordem, molok atu avansa, senhora deputada Lídia. Señora Prezidente, Señór Primeiru-Ministru, ami vota a favór ba artigu ida-ne'e, maibé husu, governu tenke ezekuta orsamentu ne'e ho didi'ak, ho responsabilidade, tinan oin labele mai mosu tan buat sira ne'ebé maka ita-boot sira la planu, depois mai para atu ami legaliza. Ida-ne'e importante. Tenke ezekuta osan ne'e ho didi'ak para labele mosu hanesan TLC no sira seluk ne'e. Se lae kuandu mai ida-ne'e, ne'e buat seluk fali ona. Promete. Sim, senhor Primeiro-Ministro. Promete. Muito obrigado. Mas, distintos deputados, um país em pleno desenvolvimento é normal. Países sira ke tinan barak também acontece. Ne'ebé ha'u hanoin é normal, desde que não viola as leis, é normal. Eu já estou aqui há 20 anos, senhor deputado, né? Ne'ebé normál hela. Distintus deputadus, quase 11 horas, ita mós kole, ita deskansa 15 minutos, ita fila hikas mai fali. Muito obrigado. Quatro deputados, ne'ebé ha'u husu respeitu, ou ita prefere bá almosa tiha mak fila? Eu não sei, tanba Parlamentu é um órgão colegial, bankada ida-idak haree deputadus ne'ebé la iha ne'e, por favor. Ok, temos neste momento 42 deputados. Senhora secretária, vamos dar seguimento aos trabalhos. Por favor, proceda à leitura. Obrigada, senhora Presidente. Temos uma proposta, proposta número 5, capítulo 4, disposições finais, nova proposta. Proposta de artigo 5º, alteração à Lei número 3/2025, de 23 de abril, enquadramento do Orçamento Geral do Estado e gestão financeira pública. O artigo 48 da Lei número 3/2025, de 23 de abril, passa a ter a seguinte redação. Artigo 48, alterações orçamentais. Número 1, mantém. Ne'e proposta foun ida ba kria artigu foun ida iha kapítulu kuartu, iha dispozisoens finais antes de republikasaun, artigu da kinta republikasaun. Iha alterasaun ba iha artigu 48 lei ninian, alterações orçamentais, número 1, deskulpa, número 1 mantém, número 2 A mantém, B mantém, C. As alterações entre os programas do Fundo das Infraestruturas. Número 3, 4, 5 e 6 mantém. Os deputados proponentes, Cedelizia Faria dos Santos, Marcos Xavier, Ricardo Batista e Mariano Malik. Obrigada, Presidente. Ha'u fó kedas tempu ba proponentes para fundamenta ita-boot sira-nia proposta. Muito obrigada, Presidente. Hanesan saida maka ohin foin daudauk ita-nia distinta sekretária hala'o ona leitura ba ami-nia justifikasaun sumária. Ha'u hanoin iha ne'ebá ko'alia klaru ona, ami hamosu artigu ida-ne'e depois de ami halo audiénsia ho parte governu nian, ho ministériu lubuk ida ne'ebé mak iha audiénsia ho entre komisaun C ho komisaun E iha sala plenária ne'e. I tanba ne'e mak ami mós konkorda ho pedidu ida-ne'e katak ita haree, uluk liu, iha governu anteriór, ita iha virement ne'ebé mak konkorda atu halo 100% virement ne'e iha parte hotu kedas. Maibé depois de ita halo alterasaun, ita-nia fundu infraestrutura ne'e mós, ita halo hotu, sofre hotu alterasaun ba virement 20%. Tanba ne'e mak ami hanoin katak, tanba fundu infraestrutura ne'e fundu ida, i depois nia mós multianuál, katak la'ós válidu ba tinan ida de'it. Entaun, se bele karik ita halo altera tiha ba artigu 48 dentro de lei ne'e, maibé la'ós ita halo alterasaun ba tomak, maibé ami ita só bele halo alterasaun de'it ba artigu 48 pontu número 2 ba pontu C loos de'it. Ne'ebé mak ita ohin leitura ne'e hatete ne'e katak as alterações entre os programas do Fundo das Infraestruturas. Tanba ne'e mak ami hanoin katak ita presiza fó exepsaun ba fundu infraestrutura, hanesan ohin ita hatete ne'e katak nia fundu ida, tanba nia la'ós hanesan liña ministeriál sira baibain, fundu ida, ninia funsionamentu ne'e mós la'ós ba tinan ida de'it, multianuál. Depois, wainhira ita haree katak dala barak ne'e dentro de fundu infraestrutura ne'e mak ninia ezekusaun mós ki'ikoan tanba ita taka dalan loos ba 20% ne'e, entaun sei fó problema iha ninia ezekusaun mós. Tanba dala barak mós mosu problema barak iha ita-nia, durante ninia ezekusaun em relasaun ho ita hanoin katak hanesan estradas, pontes, kada vez mosu situasaun ne'ebé mak ita la espera, entaun di'ak liu ita fó liberdade uitoan, ita fó só exepsaun ba fundu infraestrutura de'it, maibé seluk-seluk ita mantein fundu ninia virement ne'e labele liu husi 20%. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes, ho ida-ne'e ami husu hanesan proponente ida, husu fó votus a favór ba ami-nia proposta númeru 5, konkorda ho prezidente ho distinta sekretária katak ida-ne'e ita sei hamosu artigu foun ida, novu artigu ne'ebé mak orsida redasaun finál nia sei sofre, karik depois de artigu 4 ita bá uluk lai artigu ida-ne'e mak ita foin tama ba republikasaun and so on. Ha'u hanoin husi ha'u mak ne'e de'it, muito obrigada, Prezidente. Ha'u fó kedas ba governu, halo favór. Obrigada barak, Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál. Loos duni, hanesan ita hatene katak ba Lei Enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu i Jestaun Finanseira Públika, ita aprova iha abríl 2025. Wainhira kuandu ita halo aprovasaun ba Lei Enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu, ho nia regulamentasaun ba Lei Enkuadramentu rasik, ami foin finaliza iha fim de 2025, quer dizer katak Lei Enkuadramentu no regulamentasaun, aplikasaun loloos ne'e ba iha Orsamentu Jerál Estadu 2026. Wainhira kuandu ita haree iha alterasaun orsamentu, artigu 48 husi Lei Enkuadramentu Orsamentál ne'e, ne'ebé maka nia kontrolu 20%, la fó mós exesaun ba Fundu Infraestrutura. Hanesan ita hatene katak ba Fundu Infraestrutura nia alokasaun ne'e la'ós bazeia ba kontratu tomak. Maibé alokasaun ba Fundu Infraestrutura ita aloka tuir projesaun tékniku sira-nian ba tinan ne'ebé maka la'o hela, ita haree mós sukat ho kapasidade ita-nia empreza sira-nian iha tinan ne'ebé maka la'o hela. Entaun ho ida-ne'e ami haree katak iha situasaun ida-ne'e dala barak ita mós enfrenta projetu barak ne'ebé maka balu tanba kapasidade ezekusaun nian ne'e ki'ik, entaun la iha fleksibilidade ba fundu, hanesan fundu ne'ebé maka bele fó mós fleksibilidade uitoan atu bele iha transferénsia entre programa nian. Ne'e duni ami hanoin katak proposta ida-ne'e se karik bele pasa, bele fasilita tebes ba CAFI no mós ba governu, liuliu para atu asegura kompromisu sira ne'ebé maka iha Fundu Infraestrutura nian. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u bele aumenta tan. Obrigada. Tempu ba intervensoens, señora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, señora Prezidente. Depois ha'u haree tiha proposta ne'e, ne'ebé maka asina husi bankada governu. Kestaun ida-ne'e ami koloka iha audiénsias públika Komisaun C nian. Ida-ne'e fó razaun dala ida tan mai ha'u katak kuandu iha, señora ministra, kuandu ita halo alterasaun ba lei, revogasaun ba lei enkuadramentu, ha'u nonook tanba saida? Tanba ha'u hatene katak governu sei lori fali mai iha parlamentu atu altera. Tanba ne'e mak governu ohin mai, governu ohin halo tan adiantamentu ne'e iha razaun fundamentál, la'ós de'it atu halo adiantamentu ba iha lei enkuadramentu orsamentál, maibé natureza husi fundu infraestrutura ne'e mak ne'e iha artigu segundu dehan nune'e: O Fundo das Infraestruturas é o fundo autónomo dotado da personalidade jurídica e autonomia administrativa, financeira e patrimonial com receitas próprias. Signifika katak ita labele fó limitasaun ba iha fundu infraestrutura ne'e para atu halo ninia ezekusaun. Agora, iha ne'ebá mós dehan o Fundo Infraestrutura integra a administração direta do Estado iha Ministériu Planeamentu Estratéjiku nian em termos da lei. Tanba ne'e, ne'e mak lei da Fundo Infraestrutura, Dekretu-Lei Fundo Infraestrutura ne'e, ita halo mensaun dehan katak nia iha autonomia finanseira, katak ita aprova tranxe ida fó ba nia, nia mai orsida halo ninia jestaun autonomia finanseira iha ne'ebá. Ha'u foti ezemplu, hanesan FET iha Oekusi mós hanesan. Tanba ne'e maka kuandu alterasaun, revogasaun da lei enkuadramentu ne'e ami nonook, ami dehan, ai, governu tanba sá tenke halo hanesan ne'e, orsida sei prejudika sira-nia ezekusaun. I iha audiénsias públika, ami foti dúvida ne'e, i prontu, ami la asina, maibé ami komisaun konsiente ba tuir ami-nia fiskalizasaun dehan katak governu iha difikuldade, hanesan ha'u-nia liafuan karik señór Primeiru-Ministru ha'u dehan hanesan ne'e, ita altera lei ida-ne'e, ita la tuir regras, orsida sei kesi governu nia ain. Ne'ebé proposta ida-ne'e ba ha'u di'ak para atu nune'e bele halo melloramentu ba lakunas lei sira ne'ebé mak iha, atu nune'e governu bele ezekuta. Muito obrigada, señora Prezidente. De seguida, o senhor deputado Joaquim dos Santos. Obrigado, Prezidente. Bom dia. Senhor Primeiru-Ministru, senhor ministros e colegas deputados. Ha'u haree proposta ne'e liga ba ita-nia Konstituisaun, artigu 145. Kona-ba leo, hanesan be iha valór, parámetrus, kona-ba ierárkiku formál, kona-ba lei sira. Tanba ne'e mak iha lei ida-ne'e tenke respeita be valór ida-ne'e, ierárkiku formál. Tanba ne'e, se ita aprova proposta ida-ne'e, em termos de Konstituisaun ne'e, ita viola prinsípius de espesifikasaun orsamentál previstu iha artigu 145 da Konstituisaun. Tanba se proposta ne'e viola, di'ak liu ita labele aprova proposta ne'e. Ne'e se aprova karik, ninia be rezultadu mak ne'e viola artigu 145 Konstituisaun, kona-ba be espesifikasaun orsamentu. Obrigadu. De seguida, o senhor deputado Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Dala ida tan, bondia ba ita-boot no señór Primeiru-Ministru, membru governu tomak, kolega deputadu sira. Señora Prezidente, ha'u hanoin proposta ida-ne'e iha fatin. I ha'u ladún konkorda ho opiniaun ha'u-nia kolega deputadu Joaquim nian. Tanba ita-nia sistema la define iha lei ida valór boot liu lei ida, lei hotu-hotu hanesan. Tanba kualkér lei ida aprovadu ho 33 votus, nia konsidera lei hotu, lei ida ke aprova, nia tenke vale ho votus ne'e boot liu ida-ne'ebá, ida-ne'e lae. Maioria absoluta, lei. Ita-nia sistema mós la opta lei ida ninia valór aas liu. De facto, ita hatene katak Lei Orsamentu Jerál do Estadu, iha ninia elaborasaun sira tenke kumpre ba Lei Enkuadramentu Orsamentu Jerál do Estadu nian, maibé la signifika katak lei ne'e boot liu fali Lei Orsamentu Jerál do Estadu. Agora, ita mós la'ós foin primeira vez atu halo alterasaun, lori Orsamentu Jerál do Estadu, halo alterasaun ba Lei Enkuadramentu Orsamentu Jerál do Estadu, lei LEO ne'e. Iha Orsamentu Retifikativu 2023, mós ita halo ona alterasaun ba artigu balu iha lei LEO ne'e rasik, ho ninia nesesidade atu governu halo armonizasaun, ne'ebé husi kategoria 16 ba kategoria lima ne'e, ne'e mós halo alterasaun iha orsamentu retifikativu. I ha'u hanoin ida-ne'e artigu ida de'it, nia iha razaun ida atu bele halo alterasaun, aproveita halo orsamentu retifikativu ne'e, bele halo kedas alterasaun ba artigu ida-ne'e, hodi fó fleksibilidade ba governu atu halo jestaun ba fundu infraestrutura, tanba fundu infraestrutura ne'e, ita hotu hatene katak ninia karakter ne'e é plurianuál. Ha'u apresia uitoan ba observasaun ne'ebé justu, onestu, hosi deputada Maria Angélica nian, ne'ebé hatete ninia intervensaun sira-ne'e, ida-ne'e loos. Tanba se ita haree fila fali ba proposta sira ne'ebé deputadu Joaquim horisehik, horibainrua halo, atu hasai osan hosi fundu infraestrutura, embora retira tiha, mas fundamenta mai hosi saida, mai hosi katak iha fundu infraestrutura osan barak toba hela. Tanba sá mak toba hela, tanba limites ida 20%, environment 20% ne'ebé iha. Tanba ne'e maka aproveita iha momentu ida-ne'e, deputadu sira, desde ke deputadu sira aprova, e ne'e vale ba lei. Obrigadu. Muito obrigado. Haree ba tempu, senhor deputado. De seguida, a senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada. Ha'u hanoin proposta númeru 5 ne'e sei fó efeitu boot ba implementasaun Fundu Infraestruturas nian. I hanesan ohin deputada sira balu ko'alia ona, ami mós preokupa kona-ba ezekusaun Fundu Infraestruturas nian ne'ebé ami nota katak kada relatóriu trimestrál ne'ebé maka aprezenta mai Parlamentu, Fundu Infraestrutura ne'e dala barak sempre prejudikadu duas, três vezes, ho ninia ezekusaun ne'ebé 0%. I ida mós tanba lei ida-ne'e ho artigu ida ne'ebé maka foin daudaun lei leu altera ne'e, kesi buat barak ke halo governu la iha liberdade tomak atu bele halo, iha fleksibilidade hodi halo alterasaun, bazeia ba nesesidade, liuliu implementasaun Fundu Infraestrutura sira ba programa sira ne'ebé prioridade tebes. Agora, tanba teknikamente artigu ida-ne'e boleia iha lei Orsamentu Jerál do Estadu retifikativu, se ita-boot sira hanoin katak importante tebes atu iha fleksibilidade no oinsá mak Fundu Infraestrutura bele nia ezekusaun la'o di'ak, depois de ita introdús iha retifikativu ida-ne'e, ha'u espera katak ne'e temporáriu de'it, mas depois bele invoka fali inisiativa atu bele introdús iha lei leu, tanba ami haree ida-ne'e importante duni. Dala barak maka ha'u rasik mós kestiona iha ne'e. Fundu Infraestrutura ba programas importante sira, duas vezes, três vezes nia ezekusaun zero, prejudikadu tebetebes, tanba devidu a ita-nia lei artigu sira ne'ebé maka la fó kbiit ka la fó biban ba governu, liuliu Ministériu Planeamentu ho Obras Públikas atu halo alterasaun ka adaptasaun tuir buat ne'ebé mak akontese iha terrenu. Ne'ebé ha'u hanoin, señora ministra, se depois de ita halo tiha aprovasaun ida-ne'e, labele husik de'it tanba nia karáter lei OJE mós anualidade, kuandu to'o dezembru hotu ona, este artigo fica sem efeito. Ne'ebé se ita hanoin atu ba futuru ne'e bele iha fleksibilidade no Fundu Infraestrutura bele hala'o nia servisu ho di'ak, hodi halo alterasaun sira, di'ak liu mak introdús iha lei leu para ninia períodu de vinkulasaun ne'e ba longu prazu nian. Mas ha'u haree ida-ne'e di'ak mós tanba atu bele ajuda Fundu Infraestrutura iha nia alterasaun ba programa importante sira ou programa mais prioridade sira hotu. Ida-ne'e de'it, obrigada. De seguida, o senhor deputado Antoninho Bianco. Obrigadu. Ha'u hanoin mesak di'ak, mas ha'u hanoin mós ha'u-nia la hanesan. Nune'e, kualkér programa, donu projetu ne'e iha. Ne'e rezultadu estudu viabilidade. Tau ona iha Fundu Infraestrutura signifika donu projetu iha. Prontu, agora ita hakarak fleksibilidade. Ok, ema hotu-hotu fleksibilidade. Maibé se fleksibilidade muda programa ida ba programa seluk, programa ida seluk ne'e la estudu viabilidade, ne'e mak problema. Ita bele dehan Parlamentu aprova, tuir prinsípiu, prevee dehan programa klaru. Entaun, quer dizer, programa ne'e muda, programa ne'e bele la'ós mai estudu viabilidade, i depois ne'e bele afeta. Tanba ne'e maka bele di'ak ba governu kualkér de'it, fleksibilidade atu halo mudansa, maibé efeitu negativu akontese, tanba programa la'ós mai antes de rezultadu estudu, ne'e bele afeta. Tanba ne'e mak buat di'ak mak ne'e. Jadi, kualkér lei halo tanba hateke ba Konstituisaun. LEO mak orienta ba atu halo Lei Orsamentu Jerál Estadu. Entaun, Lei Orsamentu Jerál Estadu ne'e define programa klaru kada instituisaun. Kualkér programa bazeia ba estudu viabilidade, katak nia presu, ninia volume, i durasaun tempu. Ne'e mak tau osan. Se ita halo fleksibilidade ne'e, ok, governu bele fleksibilidade, maibé ne'e bele uluk, bele di'ak, ka bele la di'ak, mas ne'e desviu de aplikasaun da lei. Se desviu de aplikasaun da lei, tanba ita la tuir ona programa ne'ebé iha. Ne'e mak ha'u hanoin ita tenke tetu mós. Tanba buat ne'e iha di'ak ba governu fleksivel, maibé na prátika implementasaun ne'e maka dala ruma programa ida ke la'ós bazeia rezultadu estudu. Afeta ba ita dehan la'ós desviu de aplikasaun, maibé bele kualidade da obra mós la iha tanba la'ós. I hein katak bele mós mai husi donu projetu mak dehan muda. Se donu projetu la iha mak Fundu Infraestrutura, jerente sira mak muda, ne'e afeta liu. Ne'e hanesan ita fó hanoin, la'ós kestaun de gosta la gosta, maibé ha'u hanoin tenke haree didi'ak buat ne'e. Buat ne'e di'ak, maibé iha mós efeitu negativu iha. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, ha'u-nia diferensa hanoin. Ne'ebé tetu didi'ak, la'ós buat fasil, maibé la'ós tan difisil. Maibé ita tenke tetu didi'ak, nia aspetu vantajen, dezvantajen, fleksibilidade nia vantajen iha, maibé dezvantajen mós bele iha. Tanba kestaun de uza orsamentu ne'e. Ne'e fundu infraestrutura, katak fundu ida ne'ebé ke garante kualidade obra ne'e. Labele muda tun hola sa'e. Ya, bos. Ne'ebé ha'u ne'e, ne'e ha'u-nia hanoin, bele proponente sira hanoin katak di'ak liu uluk ne'e mai, buat ne'ebé ke uluk di'ak, ka la di'ak, buat ne'ebé la di'ak, dehan la di'ak. Buat ne'ebé ke di'ak, ita dehan di'ak. Entaun ita tenke prezerva i atu halo buat ne'ebé ke di'ak ba Estadu ne'e. Kualkér governu, maibé tenke buat di'ak mak ita sigi. Obrigadu. Muito obrigado. Distintos deputados, ha'u taka ona rejistus. De seguida, dou a palavra ao senhor deputado Mariano Xavier Malik, não é Mário, se dá o bolo sala, senhor deputado hirus ha'u. Senhor deputado Mariano Xavier Malik. Obrigadu, Prezidente. Ha'u direta ba ha'u-nia intervensaun, tanba ohin ha'u kompromete ona iha ha'u-nia intervensaun ba proposta ne'ebé mak ha'u aprezenta. Ha'u hanoin, primeiru hakarak apresia ba deputada Angélica Rangel, ho nia abordajen ne'ebé maka kle'an. Ne'e hatudu katak deputada iha koñesimentu kle'an ba iha lei, LEO. Atu hatete mós katak Parlamentu Nasionál ne'e fatin atu halo desizaun polítika no legál. Governu inisiativa atu halo alterasaun ba kualkér lei iha hela koridór ne'ebé maka legál i konstitusionál. Tanba ne'e lei sira ne'ebé maka muda hosi altera hosi OJE ba LEO, ne'e kualkér lei ida ba lei seluk iha hela ligasaun ba malu. Tanba ne'e mak proposta ida-ne'e halo de'it exesaun ba iha ezekusaun fundu infraestrutura ninian. Tanba ita hatene katak natureza fundu infraestrutura ne'e, nia implementasaun ne'e plurianuál. Tanba ne'e mak presiza duni aumenta artigu ne'e hodi fó fleksibilidade ba implementasaun programa iha fundu infraestrutura. Fundu infraestrutura dala ruma relatóriu tarde tanba nia natureza sira temi katak ne'e plurianuál, iha nia implementasaun sira dala ruma iha lakunas barak akontese, i Ministru Obras Públikas mós esplika beibeik ona iha audiénsia públika, iha komisaun. Ministru MP mós esplika kona-ba natureza fundu infraestrutura rasik. Tanba ne'e maka lei ida, artigu ida maka propoin husi proponentes ne'e importante, atu ita bele konsidera, hodi bele fó biban ka fleksibilidade ba implementasaun orsamentu ne'ebé mak tau ba iha fundu infraestrutura. Muito obrigado. De seguida, o senhor deputado Natalino dos Santos. Obrigadu ba tempu, señora Prezidente. Primeiru, hakarak hatete katak proposta ne'e pertinente tebes. Proposta ne'e mosu tanba ita-nia preokupasoens, às vezes, kuandu relatóriu governu nian mai, ita sempre kestiona dehan tanbasá fundu infraestrutura ne'e, nia ezekusaun ne'e 1 até 2% de'it. Tanba ne'e proposta ne'e mosu atu kore dúvida sira ita sempre kestiona kona-ba ezekusaun. Se ita dehan katak se fundu infraestrutura mós halo de'it environment 20%, di'ak liu ita lalika kria fundu infraestrutura ne'e, tau hotu de'it ke obras públikas. Porque fundu infraestrutura ne'e ita haree katak projetu sira ne'ebé ho karáter plurianuál. Tanba ne'e artigu ida-ne'e mosu, aditamentu ida-ne'e atu fó fleksibilidade ba governu atu hala'o ninia ezekusaun. Ha'u diskorda ho ha'u-nia deputadu membru Asembleia Konstituinte, ohin ko'alia artigu 145, ha'u diskorda, porque a lei Orsamentu Jerál do Estadu mak lei. Se nia implementasaun maka la iha, ita haree katak la fó desizaun ne'ebé ita foti, depois ezekutivu ezekuta, labele la'o, ita iha devér tomak atu muda para depois fó fleksibilidade. Porque ita ne'e segunda, tersa ita preokupa, ohin mós la sala dehan katak estrada iha ne'ebé kotu, fatin hotu-hotu, balu dehan Lospalos ba ne'ebá seidauk iha, Ermera seidauk ba ne'ebá iha. Tanba ida-ne'e maka artigu ida-ne'e atu responde ba preokupasoens deputadu sira-nian segunda, tersa, atu fó fleksibilidade para governu bele ezekuta, no mós bele hasai ona ita-ninia julgamentu ba membrus, liuliu Fundu Infraestrutura. Tanba sá mak, señór ministru, ezekusaun ne'e la to'o 10%. To'o tiha ona segundu trimestre mós persentajen ne'e ki'ik tebetebes. Tanba lei ne'e, iha artigu ne'e taka dalan hela. Entaun, ita lori lei orsamentu atu retifikativu ne'e, ita atu altera para fó posibilidade, porke ita mak iha kompeténsia, uma competência da fiscalização da leis, ke lei ida ne'ebé mak la fó posibilidade atu implementa nia programa, ita iha devér atu korrije. Fatin ida-ne'e mak atu korrije duni. Agora, ita ta'uk dehan dezviu, ita iha instituisaun balu ke atu halo kontrolu, to'o ikus sei sujeita ba fiskalizasaun Câmara de Contas nia auditoria, iha mós inspesaun jerál, iha kada instituisaun iha hela atu haree kona-ba deputadu sira mós atu halo fiskaliza ba aktus do governu nian. Ne'ebé lalika preokupa ida-ne'e, ha'u agradese ba deputada Nina Rangel nian, ne'ebé ke nia iha hanoin luan hakarak atu kontribui ba dezenvolvimentu povu ho rai ida-ne'e nian, i hakarak ka lakohi artigu ida-ne'e pertinente tebetebes, ho nune'e fó tempu ba governu liu Fundu Infraestrutura para nia ezekusaun ne'e lalais, para atu bele responde espetativa povu nian. Obrigadu. De seguida, a senhora deputada Lídia Norberta. Obrigada, señora Prezidente. Ha'u hanoin artigu ne'e pertinente, maibé ha'u hamosu fali dúvida ida. Lei orsamentu enkuadramentu ne'e halo iha 2022, sofre alterasaun iha 2025 tinan kotuk. Maka agora deputadu sira mai dehan katak tanba ezekusaun iha be Fundu Infraestrutura ki'ik ne'e, ne'e mak hodi muda. Mas buat ne'e foin tinan ida. Entaun, ha'u-nia pergunta mak ne'e. Entaun, ministru Akau mak halo rekomendasaun sala ruma ka ou ministru sira seluk? Ne'e ida. Ida segundu, baibain dehan halo reforma ba administrasaun públika, ha'u-nia dúvida ida mak ne'e. Sé loos mak fó advice ba Primeiru-Ministru para hodi nune'e UPMA ne'e sobu tiha, i depois, ida segundu maka halo tiha alterasaun ba LEO iha tinan kotuk, i agora mai rekoñese saida mak deputada Maria Angélica Rangel dehan. Problema sira-ne'e sei la mosu, wainhira lei ne'e tau tuir duni LEO ida 2022, ne'e la iha problema, mas haree, ita-boot sira altera iha 2025, kuandu ita halo debate ba Orsamentu Jerál do Estadu 2026 ne'e, husu para halo alterasaun, i alterasaun ida-ne'e agora haree la to'o tinan ida. Afinál, haree katak buat ne'e la loos. Ne'e mak ami hanoin ne'e dehan katak tenke buat ida be kontinuidade ne'e, buat ne'ebé mak lei dehan katak loos ona, ita lalika ba provoka halo alterasaun ba mai, to'o ikus hanesan ita halo hanesan be, halo ema akadémiku eskola karik halo be, hakerek tesis ne'e, halo hipótesis ne'e. Ita halo took hipótesis ne'e tun ba loos ka lae. Ternyata hipótesis ida-ne'e la berlaku, sala. Ida seluk tesis ne'e mak loos. Ne'ebé ami hanoin katak ba oin ne'e tenke hadi'a ne'e haree didi'ak ida-ne'e. Mak ne'e de'it, obrigada. Senhores deputados, lei 2022 ne'e la iha limite de transferências. Ne'e mak aprova tiha Parlamentu, governu muda tun muda sa'e, ita ba fiskalizasaun mós difisil. Ita ba haree fila fali lei ne'e. Ha'u obrigatoriamente fó hanoin. Claro que no aperfeiçoamento da lei pode ter passado alguma matéria. E ita reconhece, é normal. Num país em desenvolvimento, senhores deputados. Tá bem? Ne'ebé ha'u fó hanoin, críticas, mas fokus ba ita-nia debate ne'e. De seguida, a senhora Cedeliza Faria dos Santos. Prezidente, ha'u atu retira ona, mas antes ha'u retira, ha'u hakarak sekunda deputadu sira iha ami-nia Komisaun C, Maria Angélica, deputada Maria Angelina, deputadu Mariano Malik, sekunda mós ita-boot rasik nia intervensaun foin daudaun, deputadu Patrocínio, deputadu Natalino. Ha'u la sekunda i diskorda ho deputadu Joaquim, deputadu António Bianco no deputada Lídia. Mak ne'e de'it, ha'u retira ha'u-nia intervensaun. Obrigada. Ha'u fó kedas ba segunda vez, ha'u fó uluk ba señór deputadu Antoninho Bianco. Ha'u-nia intervensaun ne'e kala laluan hanesan ne'ebé sira hanoin, maibé ha'u-nia intervensaun ne'e kle'an. Tanba liga ba buat ne'ebé ha'u entende. Maibé bele rona, bele la rona, ne'e imi-nia direitu to. Ha'u, ita labele haree katak buat ne'ebé ke uluk la di'ak ka, agora la di'ak, ita halo dehan ita di'ak. Buat ne'ebé la di'ak, la di'ak, buat ne'ebé di'ak, di'ak. Tanba Estadu ne'e ba ema hotu, buat ne'ebé ita halo di'ak liu. Tanba ne'e maka lei enkuadramentu ne'e maka baze orienta ita halo elaborasaun orsamentu. Malae sira hanoin dehan, prontu, lei ida ho lei ida hanesan. Lae, ha'u-nia pensamentu lei ida seluk, lei ida la hanesan. Tanba lei ida enkuadramentu ne'e, lei maka orienta ba atu halo lei orsamentu jerál. Tanba ne'e ha'u-nia prinsípiu. Kualkér lei hanesan level, maibé nia asuntu ketak-ketak. Tanba ne'e lei orsamentu jerál é orientadu hosi lei enkuadramentu orsamentu nian. Tanba ne'e mak ha'u-nia diferensa, ha'u mós estuda ida-ne'e, maibé komu malae sira-ne'e estuda iha rai seluk, ha'u estuda rai seluk. Obrigadu. De seguida, o senhor deputado Joaquim dos Santos. Obrigadu, Prezidente. Señores deputadu sira atu konkorda ka la konkorda, governu mós konkorda la konkorda, ha'u alerta katak artigu ne'e pasa, ne'e viola Konstituisaun artigu 145. Kona-ba prinsípiu de espesifikasaun orsamentu Estadu nian. Segundu, komprende didi'ak lei ne'e. Lei do enquadramento do orçamento do Estado. Enkuadramentu signifika orsamentu, lei do orçamento retifikativu labele altera prinsípius ne'ebé define iha lei ne'e. Se ne'e mak ita halo, ita viola artigu 145 da Konstituisaun. Ne'e alerta ida, atu simu ka la simu, problema ita-boot sira-nian. Muito obrigado. Tuirmai, senhor deputado Patrocínio dos Reis, ha'u taka ona rejistus. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u dala ida tan dehan katak artigu ida-ne'e la viola Konstituisaun 145 ne'e tanba artigu ida-ne'e la hatama iha Lei Orsamentu Jerál do Estadu 2026 nian, ne'e retifikativu. Artigu ida-ne'e deputadu sira uza sira-nia kompeténsia nu'udar lejizladór atu altera lei ne'e duni. Se dehan artigu ne'e nia substánsia ne'e mak viola Konstituisaun, entaun lei ne'e ida horibainhira halo ne'e viola Konstituisaun, tanba nia opta prinsípiu ida 100% virement ne'e. Agora, uluk ne'e virement iha hotu-hotu ne'e 100%. Ne'ebé ita-nia hanoin ne'e kala dinámiku duni, lei buat ida. Ohin loron ita mai fali hatete dehan katak ida 100% ne'e, o deputadu Antonino uluk ne'e nia mak defende 100% kona-ba ida virement 100% toda instituisaun. Agora ohin ne'e atu fó de'it fleksibilidade, artigu ne'e altera 48 ne'e para ba fundu infraestrutura de'it. Ne'ebé ida-ne'e la viola Konstituisaun ida, i ne'e kompeténsia eskluziva deputadu sira-nian atu altera lei ne'e. I la presiza tan atu halo alterasaun seluk tanba bainhira ba republikasaun, republikasaun ne'e artigu ida-ne'e automatikamente altera ona lei ne'e iha artigu 48 ne'e. Obrigadu. Senhores deputados, iha pedidu pontu de ordem rua, ha'u taka ona pedidus pontu de ordem, ha'u fó halo remata tiha. Pela segunda vez, mak ha'u fó ba pontu de ordem. De seguida, para intervenção pela segunda vez, a senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, senhora Prezidente. Bom, ha'u maski bankada opozisaun, maibé ha'u defende interpretasaun tuir ha'u-nia interpretasaun rasik katak ita Timor seidauk iha lei travão. Ita iha de'it lei ne'ebé mak Konstituisaun mak dehan. Mas agora alterasaun ida iha artigu 48, alterasaun orsamentál ne'e, ha'u foti ezemplu ida. Iha númeru 2, alínea A ho B ne'e, ita define kona-ba INSS nian mós ita hasai tiha. Katak nia iha ninia autonomia rasik. Ha'u ohin ha'u foti ezemplu FET. Ne'e mós nia iha autonomia rasik. Tanba ne'e mak ohin ha'u kuandu ko'alia, baze ne'ebá iha dekretu-lei Fundu Infraestrutura katak o Fundo da Infraestrutura tem a sua autonomia financeira rasik. I ita sira-ne'e, ema dehan ita veteranu iha Parlamentu. Tanba ne'e mak kuandu halo alterasaun mai iha ne'e, kuandu haree ba lakunas de lei, ita halo alterasaun, ita lori mai tau iha lei orsamentu para atu halo alterasaun ou aditamentu atu melhoria lakunas da lei sira-ne'e. Ha'u mezmu, ha'u bankada opozisaun, maibé ha'u hakarak esplika tuir ha'u-nia interpretasaun mak iha. Tanba iha autonomia finanseira ne'e, maka governu iha difikuldade atu halo interpretasaun, uluk ha'u dehan katak ita-boot sira altera lei ne'e, kesi ita-boot sira-nia ain. Agora ita konsiente hanesan Estadu, katak ita fó fleksibilidade ba governu tuir lei. Atu nune'e bele halo alterasaun ou aditamentu ba lei enkuadramentu iha artigu 48 ne'e, adita tan alínea C ne'e, dehan nune'e: As alterações entre os programas do Fundo da Infraestrutura. Katak natureza Fundu Infraestrutura ne'e mak fó biban atu ita adita tan lei ida-ne'e iha ne'e. Muito obrigada, senhora Presidente. Obrigada. Distintos deputados, ha'u fó hotu ona ba pela segunda vez. Tem um pedido de ponto de ordem, a senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ohin ha'u retira tiha, maibé ha'u haree deputadu balu konsistente loos ho nia lia Konstituisaun ida be 145 dehan viola ne'e, ha'u hanoin katak ne'e la loos ida. 145 ne'e, ninia títulu ne'e, Konstituisaun hakerek Orsamentu Jerál do Estadu. Ne'ebá la ko'alia kona-ba virmen ka kona-ba sira. I ha'u hatete katak lei LEO ne'e aprova iha tinan 2022. Wainhira Prezidente promulga, naquela altura, 2022, se ha'u la sala, sei doutór Lú-Olo mak sei Prezidente da Repúblika. Promulga iha 2022, la deklara inkonstitusionalidade ba lei LEO ne'e. Depois, hanesan ohin deputadu Patrocínio sei ko'alia ona, ita-boot sira halo virmen 100% ne'e inklui Fundu Infraestrutura iha laran. Ida-ne'e la viola to'o Konstituisaun ida. Derrepente de'it mak halo de'it be alterasaun ba artigu iha pontu oan ida de'it por programas ne'e, ita-boot iha fali inkonstitusionalidade ne'e, ha'u deputada foun duni. Maibé ha'u hanoin katak ida-ne'e la viola Konstituisaun ida. Tanba ha'u bainhira promulga ne'e, ne'e la viola took ida, derrepente ita mai fali viola fali. Obrigada, Prezidente. Deputados, ponto de ordem, mai tan ona, mas ha'u para ona, tá bem? Porque o governo tem que responder. Ne'ebé tuirmai ha'u fó tempu ba señór deputadu Antoninho Bianco. Ponto de ordem, tem um minuto. Portantu, lalika terminar ha'u ko'alia diskusaun matéria. Mas ha'u hatene katak ha'u-nia hanoin ne'e la hanesan ha'u-nia kolega ida temi ha'u naran. Ha'u hatene katak buat ne'ebé la loos ne'e la loos, buat ne'ebé loos ne'e loos. Ita-nia kria fundu, fundu barak, mas fundu la halo investimentu, fundu petróleu mak investimentu. Ita-nia fundu sira-ne'e programadu para atu hala'o atividade. Tanba ne'e se programadu, signifika ó labele muda tun sa'e. Kualkér programa mai ho kustu estimativa previstu tiha ona. Tanba ne'e mak tau iha fundu infraestrutura ne'e, la'ós buat ida la fundu de'it lae. Aquilo komponente programa sira-ne'e ho kustu ida valór multianuál tau iha laran ne'ebá. Se ita mudansa ida-ne'e, ne'e uma violasaun, tá? Ne'e desviu de aplikasaun. Ne'e Konstituisaun prevee duni, ita fó hanoin la signifika la gosta. Tanba orsamentu Estadu, ne'ebé ha'u hanoin, ha'u hatete ne'e, la'ós ha'u-nia kolega ida hatete, maibé ha'u uluk sei apoiu 100%, mais de 100%, ne'e ita bele ko'alia bosok tiha hanesan ne'e. Ita ko'alia buat ne'ebé loos iha ne'e. Ha'u ko'alia defende buat ne'ebé loos. Ok, obrigadu barak. Ikus liu ba pedidu pontu de orden, señór deputadu Joaquim dos Santos. Atu esklarese de'it tuir artigu 150.f, rejimentu nian, ba señór deputadu sira. Ha'u-nia argumentu ne'e, la'ós dehan LEO mak inkonstitusionál. Artigu ne'ebé introdús iha orsamentu retifikativu ne'e mak viola prinsípius Konstituisaun iha artigu 145 ne'e, kona-ba espesifikasaun das receitas públicas. Artigu ne'e, lei LEO ne'e nia fatin ne'ebá. Tanba LEO ne'e sai parámetru ba orsamentu do Estadu. Ne'ebé, lei ne'ebé ko'alia kona-ba orsamentu do Estadu, labele altera fali LEO. Ne'e mak inkonstitusionál. Distintus deputadus, ha'u husu deskulpa, mas pedidu pontu de orden depois de ohin ha'u pronunsia taka, ha'u la fó tan. Agora o governo tem meia hora, foram nove deputados que falaram, mais quatro pela segunda vez, ne'ebé fó meia hora ba governo atu hatán, halo favór. Obrigadu barak, Señora Prezidente, Señór Primeiru-Ministru. Boa tarde ba deputadu sira hotu. Em primeiro lugar, ha'u hakarak agradese tebes ba ita-boot sira-nia komentárius. Liuliu ba deputada Maria Angélica, no deputadu Maria Angelina, no mós deputadu sira seluk, ba ita-boot sira-nia komentáriu. Ha'u-nia ne'e ajuda tebes ami para oinsá bele di'ak liután iha jestaun fundu infraestruturas nian. Ha'u-nia buat barak ke ohin deputadu António Bianco mensiona ne'e loos. Ami tenke iha estudu ida kle'an liu antes de projetu ida aprova. Tantu ida-ne'e, tanba ida-ne'e mak ami agora halo daudaun, ami kria hela jestaun de investimentus projetus, para projetu ne'ebé ke tama iha fundu de infraestruturas, tenke liuhusi estudu viabilidade uluk, depois ba dezeñu detalladu, foin ita bele aprova projetu ne'e, tama iha lista fundu de infraestruturas. Ida-ne'e mak ami tenta halo. Tantu, tenta buat hotu, tenta hadi'a, neineik, neineik, maibé ba benefísiu sé nian, benefísiu ita hotu nian, ba povu ninian de'it. Ha'u-nia ida-ne'e mak tenke tau saida. I agradese mós ba deputadu sira husi bankada governu nian, no mós ba deputadu sira husi bankada opozisaun. Ha'u-nia ida-ne'e mak ha'u-nia intervensaun de'it, husu para ita bele avansa ba oin. Obrigadu barak. Obrigada. Atu komplementa de'it kona-ba deskrisaun reseitas no mós programa sira, ha'u hanoin katak ami, iha aprezentasaun Orsamentu Jerál Estadu, governu tenta diskrimina mais espesífiku reseitas ne'ebé iha, inklui mós kada programa nian, ne'e ami toma nota, atu nune'e bele kumpre nafatin Konstituisaun ita-nian, wainhira kuandu ami submete Orsamentu Jerál Estadu. Mezmu ke fundu infraestrutura hetan alterasaun, não quer dizer katak alterasaun ne'ebé ba fundu infraestrutura nian halo, la kaptura atu bele hato'o iha relatóriu ezekusaun nian. Mantein nafatin alterasaun muda husi kada programa fundu infraestrutura nian, variansa ne'e nafatin sei rekorde iha sistema no mós partidu husi relatóriu ne'ebé sei toma iha Parlamentu Nasionál mós Tribunál. Ida-ne'e de'it. Obrigada. Senhor Primeiro-Ministro, Governo, muito obrigado. Ne'ebé distintus deputadus, ha'u haree katak la iha pedidu i o Governo aceitou a proposta, ita prepara ba vota ba proposta número 5. Distintus deputadus, prepara cartão. Quem? Não, mas ita iha quórum, não sei para onde é que ele foi. Não, senhores deputados, preparamos para votar. Quem vota a favor, contra, não abstenção. Quem? Oh, eu estou a dirigir a mesa, ninguém retirou a proposta. Ne'ebé ita vota ba proposta número 5. Quem é que retirou? O proponente não retirou. Muito obrigado. Husu respeitu, distintus deputadus sira uza headset, ne'e para rona. Ha'u tau ne'e para rona. Ok? Retirou a intervenção, mas não retirou a proposta. Tá claro? Ayo. Loos ona duni. Sin. Ne'ebé distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba proposta número 5, a favor 51, kontra 5, abstensaun 8, hodi nune'e proposta número 5 pasa. I ha'u espera katak iha redasaun finál bele armoniza os artigos, porque este é um novo artigo. Ne'ebé, muitíssimo obrigado. Ita hakat ba oin, senhora sekretária, para o capítulo quarto, disposições finais. Capítulo 4, disposições finais, artigo 5º, republicação. É republicada no anexo segundo de lei da qual faz parte integrante, a Lei número 8/2025, de 27 de novembro, com a redação atual. Obrigada, Presidente. Muito obrigada. Molok hakat ba oin, tem um pedido ponto de ordem. Senhor deputado Joaquim. Obrigadu, Prezidente. Ha'u deklara sei lori artigu sira inkonstitusionál ba tribunál. Obrigadu. É da sua competência, senhor deputado. De seguida, senhores deputados, la iha pedidu de esklaresimentu ne'ebé ida-ne'e republikasaun katak lei ne'e ita sei lori tomak 2026 nian alterasoens. Iha ne'e para halo fali publikasaun. Ne'ebé distintus deputadus, ita prepara ba vota ba artigu 5º, quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba artigu 5º, a favor 41, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e artigu 5º pasa. Ita hakat ba artigu 6º, senhora sekretária. Artigo 6º, entrada em vigor e produção de efeitos. A presente lei entra em vigor no dia seguinte ao da sua publicação, produzindo efeitos a partir do dia 1 de janeiro de 2026. Obrigada. Muitíssimo obrigado, distintos deputados. Ita la iha pedidu de esclarecimentu nem comentários. Prepara ba vota ba artigu 6º. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba artigu 6º, a favor 41, contra 0, abstenção 23. O artigo 6º passa. Distintus deputadus, ita hakat ba final globál, depois da aprovação na especialidade, ita prepara ba vota ba final globál. Distintus deputadus, preparem os cartões. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação final global, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e o orsamentu retifikativu pasa. Muitíssimo obrigado, distintus deputadus. Ita hakat ba oin ba ita-nia guião 3.1. Terminadas, ita hala'o tiha ona votasaun finál globál, segue-se o 3.2. Após a votação final global e apurados os resultados da votação, podem ser produzidas declarações de voto pelo tempo máximo de 1 minuto por cada deputado, sendo ainda dada a palavra ao Primeiro-Ministro para querendo proferir uma breve intervenção derradeira. Ne'ebé ha'u husu ba bankada sira, quer a declaração do voto em conjunto ou individual, um por um. Senhor deputado Aniceto. Deklarasaun de votu em conjunto. Mente, ha'u fó kedas ba bankada da Fretilin, por favor. Obrigadu. Boa tarde ba ita hotu. Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru ho dignísimus membrus do Governu, maluk deputada no deputadu sira, ibere no maubere tomak. Bankada Fretilin rekoñese katak krize enerjia ne'e iha no nia impaktu ne'e reál. Nu'udar Estadu ne'ebé importa totalmente kombustivel husi rai-liur, no importa kuaze hotu ai-han konsumu, hanesan foos no seluk-seluk tan, Timor-Leste presiza redefine ninia prioridade orsamentál, hodi halo protesaun imediata ba ita-nia rai no povu husi impaktu krize kombustivel ne'ebé mundu tomak hasoru. No define mós, presiza define mós estratéjia atu oinsá jere rekursus limitadu sira ho forma atu garante Timor-Leste nia sobrevivénsia ba longu prazu. Loos duni, orsamentu retifikativu ne'ebé foin aprova daudaun ne'e la foti tan osan husi fundu mina-rai. Maibé despeza públika, liuliu despezas korrentes, aumenta. Signifika défise fiskál hetok boot liután. Nune'e aumenta mós presaun ba sustentabilidade fiskál iha futuru. Katak orsamentu ida-ne'e hatudu persisténsia vulnerabilidade Timor-Leste nian, espesialmente forte dependénsia ba fundu mina-rai no kapasidade ne'ebé ki'ik tebes atu mobiliza reseitas não petrolíferas. Entretantu, medidas polítikas orsamentais ne'ebé governu aprezenta mai Parlamentu mak medidas sira ne'ebé predominantemente konjunturál, atu hatán de'it sirkunstánsias estraordinárias no akomoda nesesidades urjentes. La akompaña ho estratéjia ida klaru ba médiu no longu prazu. Tuir loloos bankada Fretilin vota a favór, tanba sentidu de krize, maibé ami vota abstensaun, tanba medida sira ne'ebé governu aprezenta iha orsamentu retifikativu sei la salva Timor husi impaktu krize mundiál nian. Medida sira ne'ebé sei alivia de'it, maibé la mitiga risku ne'ebé Timor-Leste no nia ema sira hasoru daudaun no iha futuru. Sá tan, ita hotu la hatene bainhira loos mak funu iha Médiu Oriente hotu, no krize kombustivel ne'e bele termina. Fó votu abstensaun mós tanba falta transparénsia iha ezekusaun, ha'u dehan ezekusaun entre aspas antesipada, ba medida sira ne'ebé liuliu iha negosiasaun no halo kontratu sosa rezerva kombustivel ba eletrisidade. Atu responde krize kombustivel no enerjia, governu deside ho nonook muda tiha osan hodi selebra kontratu sosa no subsidia kombustivel. Nune'e diskusaun no debate ba orsamentu retifikativu ne'ebé liu daudaun ne'e muda tiha Parlamentu nia pozisaun hanesan órgaun ho podér lejizladór no fiskalizadór, sai fali órgaun ida tau karimbu ba aktu governu nian ne'ebé kontra totalmente Lei Enkuadramentu Orsamentu no Jestaun Finansas Públikas, ou seja, ilegál. Dúvida ne'ebé mosu iha públiku, inklui iha Parlamentu ida-ne'e, mak kona-ba transparénsia husi prosesu sosa mina, determinasaun presu unitáriu, negosiasaun kontratu sira, ho nune'e bele justifika valór 140, deskulpa, 174,3 milhões hodi sosa mina ba EDTL, no 42 milhões subsídiu mina ba komunidade ne'ebé governu aprezenta iha orsamentu retifikativu. Hanesan komparasaun, durante ne'e atu sustenta produsaun enerjia ba Timor tomak tinan ida nia laran, katak fulan 12, gasta osan másimu liu mak 125 milhões dólares amerikanu, maibé agora ita sosa de'it rezerva ba fulan hitu, ho osan hamutuk 174,3 milhões, mezmu folin mina sa'e liu 50% iha fulan haat ikus ne'e, dezde eskalada funu Iran hasoru Israel no Amérika. Maibé ho kustu ne'ebé governu hasai, hatudu momoos iha anomalia no diskrepánsia ne'ebé boot. Maluk timoroan hotu, lei orsamentu retifikativu ida-ne'e mós falun intensaun sira ne'ebé ami haree katak bele sai perigu ba ita-nia demokrasia, ba kontrolu resíproku entre órgaun soberania, ba prinsípiu transparénsia no prinsípiu prestasaun das contas. Governu altera lei orsamentu 2026 nian, hodi permite mudansa entre títulu orsamentu bainhira iha estadu emerjénsia. Provizaun estadu emerjénsia iha lei ordinária ne'e, primeiru, inkonstitusionál, tuir Komisaun A Parlamentu Nasionál nia argumentu mós. Segundu, hamosu dúvida, tanbasá governu prevee estadu emerjénsia iha lei ordinária, até alterasaun ba lei ida ne'ebé nia karáter anualidade. Exelénsia Primeiru-Ministru, povu Timor-Leste tomak. Fretilin iha sentidu kona-ba krize. Rekoñese krize internasionál, ida-ne'e sei naruk. Mapa jeoestratéjia no jeopolítika muda daudaun ona. Atake ba multilateralizmu no estabilidade mundiál nian sai realidade liután. Mundu unipolár ameasadu atu hotu no ita bele tama ba mundu multipolár. Nasaun ki'ik no subdezenvolvidu hanesan Timor-Leste sei la iha imunidade sufisiente atu hasoru krize internasionál sira ne'ebé mosu ona no sei mosu mai. Atu hasoru dezafiu esteriór sira-ne'e hotu, ita-nia istória hatudu ona. Fatór interna determina ita-nia sobrevivénsia no rezisténsia. Fretilin ho konsiénsia klara katak ho inserteza mundu ohin loron no krize sira ne'ebé ita sei hasoru tuirmai, timoroan presiza hamutuk. Hamutuk la'ós atu ukun hamutuk. Hamutuk atu deskobre erru sira ne'ebé ita halo ona, halibur buat di'ak sira ne'ebé ita halo hamutuk ona, no prepara hamutuk medidas foun atu korrije erru sira hodi defende Timor-Leste iha mapa mundiál. Krize ida-ne'e tenke serve nu'udar momentu ida atu ita korrije medida sira ne'ebé ita halo ona. La'ós de'it medida de alíviu sira ne'ebé la rezolve problema ho tempu naruk. Maibé medidas ne'ebé sei harii kapasidade Timor nian sai reziliente liután hasoru xoke esterna no interna sira. Aprende husi rai seluk, nasaun dezenvolvidu sira aproveita husi krize mundiál ida-ne'e, muda polítika no planu nasionál sira radikalmente. Balun fila ba investe iha reziliénsia no sobrevivénsia, balun fali buka atu hametin soberania no independénsia. Sira barak komesa husik ona nostaljia kona-ba vida fasil husi globalizasaun, merkadu livre, protesaun internasionál no prinsípiu respeitu mútuu. Señór Primeiru-Ministru, Timor-Leste presiza duni harii entendimentu ba kauza sira ne'ebé halo ita vulneravel no urjente atu muda ita-nia polítika no planu nasionál sira. Medidas foun tenke foti ona, husik ona prátika tuan ne'ebé lakore ita-nia rain husi vulnerabilidade. Ba situasaun krize ohin loron nian, konkretamente Fretilin propoin atu ita komesa hanoin hamutuk kona-ba medida sira hanesan. Primeiru, tranzisaun enerjia fósil ba enerjia renovavel. Ita-nia dependénsia boot ba enerjia elétrika ne'ebé prodús husi kombustivel halo ita sai vulneravel tebes bainhira iha krize ruma, ka perturbasaun ruma ba kadeia de abastesimentu. Nune'e ita tenke muda investimentu ba enerjia renovavel hodi hamenus dependénsia. Nonu governu kontinua ona projetu enerjia solár iha Laleia. Fretilin hanoin katak projetu ne'e estratéjiku no ita presiza aselera no esplora nia espansaun. Aselera estudu viabilidade no dezenvolvimentu ba enerjia eólika ne'ebé la'o hela iha Larigutu Viqueque no Oileu Bobonaro. Kontinua estudu no dezenvolvimentu ba enerjia hídrika, uluk hahú ona estudu iha Iralalar iha Lautém iha 2005. Nune'e mós iha 2015, governu hahú estudu ne'ebé indika mota lima iha Timor ne'ebé iha poténsia ba harii barrajen, bele kontinua projetu hirak-ne'e ba fins agrikultura, seguransa alimentár no ba enerjia. Segundu, harii infraestrutura rezerva nasionál Estadu nian no kapitaliza Timor Gap, hodi iha kapasidade ba intervensaun merkadu kombustivel nian. Rekomenda kontinua estudu ba dezenvolvimentu sentru rezerva nasionál ba mina husi Timor Gap, investe iha kapasidade Timor Gap, hodi kompete ba merkadu fornesimentu kombustivel iha rai-laran. Harii parseria ho longu prazu ba fornesimentu kombustivel, liuhusi modalidade governu ho governu, ka G2G. Terseiru, hasa'e investimentu ba setór agrikultura, hodi aumenta produsaun no diversifika produtu alimentár. Setór produsaun no diversifikasaun ai-han tenke hetan fila fali atensaun sériu iha polítika nasionál. Investimentu sira hanesan harii barrajen sei ajuda rezolve problema estruturante balu hanesan produsaun alimentár, tanba iha bee sufisiente, fornesimentu bee moos ba komunidade no produsaun enerjia ídrika. Transformasaun agrikultura husi prátika subsisténsia ba agrikultura de eskala no komersiál. Estimula merkadu ba produtu agríkola no hahú indústria ki'ik sira ba transformasaun produtu agríkola. Kuartu, fila fali ba investe iha kapitál umanu, nu'udar investimentu ida estratéjiku ba dezenvolvimentu sustentável. Espesifikamente, hasa'e investimentu iha área edukasaun, hodi garante edukasaun ida ho kualidade ba timoroan sira. Mellora prestasaun servisu saúde, dezde primária to'o sekundária. Liuliu hadook povu husi moras. Kombate má nutrisaun, nu'udar programa prioritáriu atu salva jerasaun futura nia kapasidade no produtividade. Kintu, sustentabilidade fiskál. Presiza atu buka solusaun hamutuk ba hetan rendimentu foun no redús despeza supérfluas ka despeza sira la nesesáriu. Hahú ho ita hamutuk buka dalan no modelu ida ba esplorasaun Greater Sunrise, la'ós de'it kestaun orgullu nasionál, maibé finanseiramente atu bele garante vida ida naruk uitoan ba Timor-Leste. Diversifika ekonomia no fontes foun ba rendimentu nasionál, inklui kontinua modernizasaun sistema tributária ne'ebé ita iha daudaun. Redús no halakon despeza sira la nesesáriu no todan ba Estadu. Kustu administrasaun no funsionalizmu públiku ne'ebé boot tebes, maibé produsaun no produtividade menus liu. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, maluk deputadu sira hotu, povu Timor-Leste tomak. Bankada Fretilin vota abstensaun ba alterasaun orsamentu 2026 nian, ne'e ho sentidu responsabilidade. Katak medida no kustu sira ne'ebé foti presiza iha transparénsia, no tenke responde ho forma integradu, no ba tempu naruk, hodi prepara hasoru konsekuénsias husi xoke sira husi liur. Fretilin nia pozisaun nafatin nakloke ba diálogu, hodi harii entendimentu katak ita presiza foti medidas foun atu prepara Timor-Leste hasoru dezafiu oioin. Hakarak husik hela ho klaru katak ita presiza diskute no buka dalan hamutuk atu prepara an ba krize ida agora no sira ne'ebé sei mai. Ikusliu, ho sentidu no responsabilidade, ami akompaña no nakloke ba diskusaun orsamentu ba tinan 2027 nian, ho esperansa ida katak polítika, planu no prioridade sira iha orsamentu 2027 nian sei bele konsidera proposta sira ne'ebé tuir Fretilin nu'udar medidas ne'ebé bele ajuda ita kore an husi vulnerabilidade no harii nasaun ida reziliente no prósperu iha futuru. Mak ne'e de'it, obrigadu. Ha'u fó ba bankada do KHUNTO, señór deputadu Luís, é coletivo ou individual? Entaun, ha'u fó ba prezidente da bankada. Halo favór, bankada do KHUNTO. Muitíssimo obrigado, senhora Presidente do Parlamento Nacional, maluk distintus deputadas e deputadus sira. Exelénsia, señór Primeiru-Ministru, ho elenku governamentál do nonu Governu Konstitusionál, maka bankada KHUNTO respeita. Maluk jornalista sira no povu rona-na'in tomak ne'ebé sintoniza hela atan ha'u lian husi kanál rádiu, televizaun, ami-nia saudações fraternais. Exelénsias distintus deputadas e deputadus, Orsamentu Retifikativu tinan 2026 la loos dokumentu tékniku de'it, Ne'e kontratu sosiál entre Estadu ho povu husi enklave Oekusi to'o Lautém, nune'e mós husi arkipélagu Ataúro to'o Jaco. Exelénsia distintus deputada sira mak ha'u respeitu, nu'udar responsavel ba bankada Kmanek Kaburas Unidade Nasionál Timor-Oan, ho nia sigla KHUNTO, lee, estuda, no ita hamutuk diskute iha plenária uma magna ida-ne'e. Ami rekoñese iha parte di'ak aumenta osan ba sosa ai-moruk, mezmu lubun wa'in ema moras, ba konsulta iha Hospital Nasionál Guido Valadares, HNGV, médiku sira lubun wa'in mós pasa reseita haruka ba sosa fali ai-moruk iha klínika privadu sira iha Dili laran. Nune'e mós reforsa verba ba dezastre naturál, ami kongratula. Maibé, ami mós haree falta boot tolu ne'ebé husu atu nonu governu konstitusionál labele taka matan. Ba dahuluk, ezekusaun uma dignu foin 31 persentajen a nivel nasionál. Iha Bobonaro ha'u-nia rain foin mak 18 persentajen, no iha Viqueque foin mak 22 persentajen. Munisípiu tolu ne'e reprezenta áreas rejionais hotu-hotu. Agora husu tan osan, maibé kalen sei ko'a iha Olsá, Leolima no Luru. Ba daruak, profesór kontratadus hamutuk 3892, ladauk simu saláriu fulan rua. Presiza iha sentimentu umanizmu, katak sira-nia oan mós hein atu han. Retifikativu ko'alia kona-ba kualidade edukasaun, maibé haluha profesór sira-nia kabun. Ba datoluk, viajen estranjeiru sa'e ba 40 persentajen, maibé livru matemátika klase sia seidauk to'o ba eskola 200 liu, liuliu ba iha áreas rurais. Exelénsia distintus deputadas no deputadus. Tanba ne'e, bankada KHUNTO vota a favór, la loos tanba entidade espesialmente ne'ebé lidera hela instituisoens demokrátikas hotu-hotu perfeitu. Ami vota a favór tanba inan-aman iha Aileu, Ainaro, ferik-katuas iha Bobonaro no Baucau, labarik sira iha Manufahi labele hein tan tinan ida. Maibé, vota a favór ne'e ho esperansa ida. Nu'udar deputadu, ami kesi governu ho kompromisu tolu ne'ebé tenke tama iha ata plenária husi diskusaun no debate orsamentu retifikativu ba loron dahikus ida-ne'e. To'o ba 15 de dezembru tinan 2026, governu liuhusi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál presiza publika lista kompletu benefisiáriu uma dignu, suku ida-idak iha territóriu nasionál tomak no entrega uma mínimu 70 persentajen husi tarjetu. Rua, to'o ba 30 novembru 2026, Ministériu Edukasaun selu dívida saláriu 100 persentajen ba profesór kontratadu 3892, no livru eskola to'o ba estudante ida-idak nia liman. To'o ba 31 de janeiro 2027, governu aprezenta relatóriu ezekusaun retifikativu nian mai Komisaun C ho dadus dezagregadu munisípiu ida-idak. Exelénsias distintas deputadas no deputadus, maka bankada KHUNTO respeita. Señora distinta deputada, Prezidente Parlamentu Nasionál, distintus deputadus sira hotu, atu hateten de'it, se kondisaun tolu ne'e la kumpre, janeiru tinan 2027, kadeira ba entidade governamentál ne'ebé trata asuntus ne'ebé ami sita, sei mamuk iha plenária ne'e. Ami sei uza artigu 92 Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, hodi bolu entidades governamentais ne'ebé hola responsabilidade hodi mai presta kontas. Ikusliu, vou terminar. Povu fó konfiansa liuhusi Povu fó tempu liuhusi votus, labele fila konfiansa ba traisaun, labele fila tempu ba deskulpa. Ho responsabilidade ba nasaun, ami vota a favór, bodik ba povu. Obrigadu. De seguida, ha'u fó ba bankada do PLP, quer coletivo ou individual? Coletivo. Tá bem. Obrigada ba tempu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, audiénsia i povu amadu Timor-Leste. Ami bankada PLP fó votu abstensaun ba Orsamentu Jerál do Estadu Retifikativu 2026. Tanba orsamentu retifikativu ida-ne'e hodi atende xoke esterna no impaktu husi funu Médiu Oriente, maibé la'ós ba povu rihun ba rihun ne'ebé afeta husi alargamentu estrada, eviksaun no despeju administrativu ho meiu injustisa seluk ne'ebé interrompe vida moris populasaun sira-nian. Pelu kontráriu, orsamentu retifikativu ida-ne'e hodi fasilita no hariku de'it kompañia oligarkia sira ne'ebé besik ba governu, nune'e povu kontinua marjinalizada iha kapitál Dili. Orsamentu retifikativu ida-ne'e porsaun boot no montante 214,3 milhões, sei sosa de'it mina no fó subsídiu ba kompañia sira, embora povu afetadu sira governu haluha. Governu ezajera hodi halo projesaun ida katak problema boot iha fulan hitu nia laran maka seguransa enerjétika ho fornesimentu kombustivel, tanba kauza husi funu iha Médiu Oriente. Atu ko'alia frankamentu iha fatin magna ida-ne'e katak, bazeia ba governu nia esplikasaun katak orsamentu retifikativu mai iha Parlamentu Nasionál, afinál, governu halo uluk ona akordu ho kompañia internasionál balun hodi halo supply kombustivel. Tanba kompañia internasionál refere dezafia uluk ona governu. Ami sita, se Timor hakarak ami supply mina, entaun lalais uitoan. Se lae, Austrália ho nasaun barak mak tama uluk ona no sei hadau malu. Situasaun ida-ne'e demonstra katak kompañia oligarkia maka volante halo orsamentu retifikativu ida-ne'e ba sira-nia intereses. Iha sorin seluk, setór produtivu hanesan agrikultura, setór ekonómiku ne'ebé lori benefísiu ba povu, tanba funu ida-ne'e lori nia implikasoens la'ós ba de'it mina, maibé setór ekonomia no sosiál, maibé tuir governu katak funu iha Médiu Oriente impaktu de'it ba mina nia folin. Maibé de faktu presu nesesidades bázikus mós akontese ona destruisu presu merkadu no nesesidade báziku nian. Nonu, governu kontinua halo esbanjamentu ba osan fundu mina-rai. Projetu barak desnesesáriu, gasta osan sein estudu no sein planu. Projetu barak maka repetitivu, alias ohin harii, aban sobu. Tinan rua ikus ne'e projetu barak halo adjudikasaun direta no buka hasees an husi vistu prévia. Durante tinan rua ikus governu haluha tiha kapitál umanu tanba governu la tau prioridade ema nu'udar sentru ba dezenvolvimentu. Uma-kain 360.473 moris iha pobreza multidimensionál. Husi totál populasaun 1.5, taxa de dezempregu kontinua aas, la iha kampu de servisu ba joven sira, joven ho idade produtivu sira prefere ba servisu iha rai-liur. Maibé iha setór agrikultura ho rai produtivu barak abandonadu. Ekonomia Timor-Leste hasoru dezafiu estruturál ho merkadu ne'ebé kategoriza husi situasaun foin-sa'e sira barak halo migrasaun ba sentru urbanu hodi buka oportunidade ne'ebé limitadu. Ekonomia subsisténsia parte boot ida husi populasaun ne'e moris ho agrikultura subsisténsia no ekonomia informál. Saláriu mínimu valór referénsia ba setór privadu no administrasaun públiku nafatin fiksu 115 dólares amerikanu kada fulan. Entretantu, governu Muito obrigada. Ha'u konklui, señora Prezidente. Governu rekruta nomeasaun ba kór husi partidu polítiku ho saláriu ne'ebé boot, la tuir estandarizasaun ba abilidade tuir lei ordena. Muito obrigada, señora Prezidente. Di'ak. De seguida, dou a palavra à bancada do PD. Obrigadu, Senhora Presidente. Sua Excelência, Senhor Presidente do Parlamento Nacional, Meza, Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, maluk deputadu sira, membru Governu Konstitusionál, povu Timor-Leste tomak mak ami respeita, i boa tarde ba ita hotu. Kaer metin ukun rasik an no harii nasaun hosi baze. Ohin bankada Partidu Demokrátiku, hodi kuadru no militantes nia naran, fó ona votus de konfiansa ba nonu Governu Konstitusionál ne'ebé lidera husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, hodi aprova proposta de lei númeru 30/VI/3, nu'udar primeira alterasaun ba lei númeru 8/2025, kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu 2026. Aprovasaun Orsamentu Jerál do Estadu retifikativu 2026 nu'udar obrigasaun morál polítiku Partidu Demokrátiku nian, tanba Partidu Demokrátiku ho nia aliadu Partidu CNRT mak hamoris nonu Governu Konstitusionál, hodi jere povu no nasaun nia moris. Aleinde ida-ne'e, votus a favór ne'ebé bankada Partidu Demokrátiku fó iha votasaun finál no globál hatudu responsabilidade nu'udar líder da nasaun, hodi hatuur sensibilidade polítika, sosiál no ekonómiku ba gravidade konstelasaun jeopolítika ne'ebé perturba prioridade finanseira nasaun nian, impoin inserteza ba funsionamentu internasionál, hodi provoka folin petróleu no kombustivel deskontroladu. Tanba ida-ne'e, parlamentares sira halo debate sériu ho membru nonu Governu Konstitusionál, hodi fó solusaun alternativas. Nune'e Estadu Timor-Leste bele halo ajustamentu rápida ba prioridade finanseiru nasaun nian, asegura estok petróleu no kombustivel, hodi garante funsionamentu Estadu, dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál iha nasaun ida-ne'e. Exelénsia, situasaun globál ida-ne'e mós fó reflesaun importante ba ita hotu, katak Timor-Leste sei depende demasiadu ba importasaun husi rai-liur, liuliu ba produtus alimentares. Dependénsia ida-ne'e halo ita vulneravel tebetebes bainhira iha krize internasionál. Tanba ne'e relasiona ho seguransa alimentár, ami hakarak husu ba Ministériu da Agrikultura atu halo esforsu estraordináriu hodi garante soberania alimentár nasionál no redús dependénsia importasaun foos husi rai-liur. No mós presiza tau atensaun ba ita-nia komunidade nia to'os no natar no irrigasaun ne'ebé hetan estragus iha momentu udan ho intensidade estremu, hodi rezulta buat barak mak aat. Dadus 2025 hatudu katak produsaun foos iha rai-laran aumenta ona ba 150 mil toneladas. Maibé importasaun kontinua aas to'o 210 mil toneladas. Ida-ne'e hatudu katak produsaun nasionál seidauk sufisiente atu responde ba nesesidade merkadu doméstiku ou demanda povu nian. Krize globál ida-ne'e fó mós hanoin importante kona-ba nesesidade atu diversifika fontes enerjia nasionál. Governu presiza dezenvolve infraestrutura eletrisidade integradu ne'ebé bazeia ba enerjia renovavel, hanesan solar panel, ne'ebé EDTL EP halo ona estudu ba. Iha kontestu atuál, enerjia renovavel sai relevante atu ajuda Timor-Leste redús dependénsia ba kombustivel importadu no aumenta seguransa enerjétika nasionál iha longu prazu. Liuliu bainhira mundu enfrenta instabilidade no inserteza hanesan agora. Exelénsia, hanesan líder polítiku, bankada Partidu Demokrátiku hato'o apresiasaun ba maluk deputadu sira husi bankada opozisaun, Fretilin, PLP, KHUNTO, ne'ebé hato'o pontu de vista krítika durante diskusaun iha komisaun. Debate iha jeneralidade no espesialidade, hodi to'o iha votasaun finál globál. Ba membru nonu Governu Konstitusionál, Bankada Partidu Demokrátiku hato'o nia konfiansa no esperansa katak ho lideransa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Estadu Timor-Leste sei bele halo ajustamentu rápidu ba impaktu husi gravidade konstelasaun jeopolítika ba povu Timor-Leste laran tomak no iha ema nia rai. Imi-nia preokupasaun no nesesidade iha krize mundiál ida-ne'e sei la monu leet ba PD no CNRT nia ukun. No sei la lakon leet iha nasaun boot ne'ebé Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão governa. Mak ne'e de'it, i obrigadu barak. Dili, 2 de junho de 2026, Bankada Partidu Demokrátiku, Manuel Henrique Noronha. Obrigadu. Ikusliu ha'u fó ba bankada do CNRT. Obrigadu, Señora Prezidente. Respeitu ba ita-boot, meza tomak, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Señór Vise-Primeiru-Ministru, membru governu sira, distintus, distintas deputadus i deputadas sira hotu. Bankada CNRT sei la halo deklarasaun polítika oioin, maibé aproveita de'it deklarasaun de votus koletivu ne'e atu hato'o katak bankada CNRT fó votus a favór ba orsamentu retifikativu ne'e nu'udar responsabilidade no obrigasaun ami-nian reprezenta povu, atu sustenta governu nia inisiativa sira atu hatán ba situasaun krize mundiál ne'ebé Timor-Leste diretamente afetadu, tanba Timor-Leste nu'udar nasaun ne'ebé importadór ba kombustivel. Ami rejista katak durante loron haat debate iha Parlamentu Nasionál, iha jeneralidade no mós iha espesialidade, ami deputadu sira hatuur tiha Parlamentu Nasionál nu'udar espasu ba ajitasaun no propagandas polítikas sira ba fins eleitorál nian. Maibé ida-ne'e duni maka demokrasia. Ami apresia dala ida tan ba inisiativa sira ne'ebé maka governu hola antes ona hodi hatán ba situasaun krize ne'ebé mundu la hein ita hotu-hotu ninia hanoin atu tau hamutuk prenxe buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ami apresia, i apresia dala ida tan, tanba governu ne'ebé responsivu tebetebes hodi hatán ba situasaun mundu ninian. Ne'e duni, nu'udar reprezentante do povu, votus ne'ebé ami fó, ami reprezenta povu, hanesan esperansa ba nonu governu, ami hotu tau nafatin ami-nia esperansa ba nonu governu, hodi hatán ba situasaun ne'ebé povu oras ne'e daudaun ezije, i ami haree mós katak medidas hitu ne'ebé governu aprezenta nu'udar prioridade iha orsamentu retifikativu, aborda hotu kedas preokupasaun ne'ebé maluk deputadu sira hatuur iha sira-ninia deklarasaun de votu sira. Ami ho esperansa katak governu sei ho esforsu másimu atu bele halo servisu hodi kumpre sira-ninia devér tuir propostas ne'ebé hato'o mai Parlamentu ida-ne'e. Ami reprezenta povu, dezeja bom trabalho ba ita hotu i susesu ba ita hotu. Obrigadu. Distintos deputados, chegamos ao fim e o senhor Primeiro-Ministro dou a oportunidade para a última, uma breve intervenção derradeira. Faz favor, senhor Primeiro-Ministro. Obrigadu, Senhora Prezidente, distintas deputadas, distintus deputadus, povu tomak. Agradese tebetebes loron hirak ohin ne'e mai diskute iha Parlamentu. Dala ruma ita avalia karik katak sira ne'ebá sei diskute, diskute, mas ida-ne'e mak demokrasia fó hanoin ba malu. Ami mós mai aprende buat barak husi deputadu sira. Fó lembra katak atu halo buat ruma karik tenke haree ba ne'e, tenke haree ba ne'ebá, tenke haree ba ne'ebá. Ne'ebé ajuda malu duni. Bolu mós atensaun ba ami, Kona-ba buat barak ne'ebé sei falta, la'ós, ami la dehan katak ami halo buat hotu-hotu, maibé ami sei presiza haka'as an nafatin atu halo di'ak liután, uitoan tan, saida mak ami bele hodi fó valór duni ba ukun-an ne'e. Agradese ba bankada na'in-rua governu nian, ne'ebé fó apoiu tomak, tanba loos duni. Bainhira problema krize ne'e mosu, ita hakfodak tebetebes. I ami sala, ami sala karik, mas ami buka dalan ida ne'ebé lalais liu hodi asegura bele hetan kombustivel, bele asegura para tempu naruk uitoan, naruk la naruk liu, mas naruk uitoan. Ne'e duni mai atrapalla deputadu sira-nia servisu, mai atrapalla deputadu sira-nia devér atu monitoriza no fiskaliza governu nia hahalok, mas di'ak tebetebes, ha'u sente katak di'ak tebetebes tanba ita ko'alia ba malu. Krítika ita tenke simu. Kuandu hatudu katak sala iha ne'e, sala iha ne'ebá, ita tenke simu. Simu para labele sala tan dala ida. La'o labele sala beibeik. Ne'e duni, ohin depois de votasaun globál, haree katak ita-boot sira hotu, embora ita ida-idak iha ninia hanoin kona-ba oinsá mak lori rai ne'e, ita hotu hamutuk duni atu enfrenta krize ida-ne'e, no bele asegura estabilidade sosiál uitoan, halo temi ekonómika, para tinan ida-ne'e ita bele haree malu nafatin. Obrigadu barak ba hotu-hotu nia komprensaun no ba hotu-hotu nia apoiu. Embora vota abstensaun mós, ne'e apoiu boot ida mós. Obrigadu barak. Muitíssimo obrigado, Sua Excelência o Primeiro-Ministro, distintos deputados. Ha'u agradese parte hotu ne'ebé kontribui pasifikamente ita-nia debate, demokrasia Timor-Leste nian mak ne'e, konkorda malu. La konkorda malu, ita debate ho étika. Muitíssimo obrigado e parabéns ba distintus deputadus. Nune'e mós ba Sua Excelência o Primeiro-Ministro e os senhores membros do Governo, o kompromisu ke ita ohin iha ne'e, mai ita hotu tau matan hamutuk ba povu nia benefísiu. Iha pedidu pontu de ordem, mas entretantu ha'u fó hanoin katak Komisaun C no RAS, tanba iha armonizasaun ho republikasaun tenke halo kuidadu. Ne'ebé, aban-bainrua feriadu, posivelmente dia 5 mak ita foin bele haree ikus liu redasaun finál ba Komisaun C, mas iha DIPLEN mós ami tenke tau matan, molok haruka ba Sua Excelência o Presidente da República. Ne'ebé iha pedidu pontu de ordem, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos, por favor. Obrigada, Prezidente. Ha'u atu informa duni kona-ba redasaun finál, tuir ami-nia konvokatória, ami sei halo ba aban 9:30, tanba ita sei iha tempu loraik tomak, ha'u hanoin só iha proposta haat de'it mak pasa, i rua ne'e ba ita altera de'it be artigu sira-ne'e, ne'ebé ami konvoka ona ba aban 9:30, ami husu ba parte loraik ne'e, tékniku husi Ministériu Finansas nian, ho Komisaun C nian bele halo ajustamentu kedas ona para aban 9 oras ita bele aprova, tanba ohin hanesan ha'u dehan ne'e proposta haat de'it mak pasa, orsamentu retifikativu ita la presiza tempu barak. Ha'u hanoin maka ne'e de'it, obrigada barak, no obrigada barak mós ba ita hotu nia servisu. Parabéns e bom trabalho ba Primeiru-Ministru no membru governu sira hotu. Obrigada. Iha tan pedidu pontu de ordem, señór deputadu Mariano Malik. Obrigadu, Prezidente. Ha'u atu lori ita ba lembra fila fali tinan 11, ita-nia saudozu Fernando Lasama nia loron mate ohin. Tanba nia mate iha tempu ne'ebé nia halo hela servisu ba Estadu da RDTL. Muito obrigado. Muito obrigado, distintos deputados. Bom almoço iha ida-idak nia uma e bom trabalho. Muito obrigado. Ouvintes no telespetadór Rádiu Televizaun Parlamentu Nasionál, ami mak sintoniza frekuénsia 92.9 megahertz no YouTube RTPN. Ne'e mak diskusaun no votasaun espesialidade no votasaun finál globál ba proposta lei númeru 31 barra sesta terseira lejislativa. Iha loron ohin, iha diskusaun no votasaun kona-ba, mak hateten katak foka liu ba Institutu Nasionál sira no servisus, rejistus de verifikasaun emprezariál no servisu nasionál, ambulánsias no emerjénsia, no unidade misaun kombate stunting, no mós ba tabelas, husi tabela 5 to'o tabela 12. Iha kapítulu 4, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak iha dispozisoens finais, artigu 5 ne'e votus a favór 41, kontra 0, abstensaun 23. Entretantu, iha artigu 6, entrada em vigor, hahú iha 1 de janeiro de 2026, pasa votus a favór 41, kontra 0, abstensaun 23. Ami hakarak informa ba ita-boot sira katak iha finál globál ne'e a favór 42, kontra 0 no abstensaun 23. Entretantu, iha deklarasaun polítika husi bankada Fretilin, Fretilin vota abstensaun, hateten katak rekoñese impaktu husi krize globál, maske osan la foti husi fundus petrolíferu, maibé iha défisit fiskál boot liután. Vota abstensaun tanba la transparénsia iha kontaktu sosa no subsídiu kombustivel. Entretantu, husi KHUNTO vota a favór, ho esperansa atu governu bele kumpre kompromisu. Iha PLP nia deklarasaun polítika, OJE ratifikativu ne'e hariku kompañias de'it ne'ebé hakbesik an ba governu. Ami hakarak informa ba ita-boot sira iha deklarasaun polítika husi PD, kona-ba obrigasaun morál atu garante povu nia moris. Entretantu, husi CNRT hateten katak nu'udar responsabilidade ba povu atu atende krize ne'ebé povu hasoru. Husi parte governu hateten katak aprende buat balun iha durante diskusaun, no sei la haluha atu nafatin hadi'a di'ak liután governasaun ida-ne'e. Di'ak ouvintes no telespetadór Rádiu Televizaun Parlamentu Nasionál, ida-ne'e maka ninin no rohan ba diskusaun no votasaun ba iha finál globál ba orsamentu ratifikativu 2026.